Halleluiah. Tuni in ah Pasian phat thei dingin ah hun pha hong pia in ah, amah phatna huang sungah eite hong kaikhawm in, a nipi siangtho hong zangsak i Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. I vekpi in ah dingto in ah Pasian kammal simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah hun apna kong nei ding a, tua khit teh Bible study te a ban in ah samto hi ni. Late nambat 50, tang 14-na hong sim ning. Late nambat 50, tang 14-na. Lungdam biakpiakna Pasian tungah pia unla, Sangpenpa tungah na thuciamnate uh bawl un. Lungdam biakpiakna Pasian tungah pia unla, Sangpenpa tungah na thuciamnate uh bawl un. I simkhiat Topa kammal tuni in ah lungdam biakna a pia dingin ah Topa in a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. I lungsim, i ngaihsutna, aw, tuni in ah Pasian mai-ah i ken, tuni in ah i van gikte zong suahkhia in ah, tuni in lungdamna tawh amah a bia dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hun apna hong nei ning. Kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah nangma mai-ah khatvei Topa, nangma tungah lungdam koh biakpiaknate lui-in, biakna tau tuni in ah lui-in ah ka kithawi laitak un, Kha Siangtho in ah kote laisangah nangman hong ompih a, Pa Pasian aw, nangman na tate, hih sung hong tung khinsate hi zongin, hong pai laite hi zongin, online pan hong kikhawm mi khempeuh tungah, mimal kim tungah nangma kiang pan hong pai nopna thupha hong piaksak ta in. Aw, lungdam koh biakpiaknate Topa pia zo dingin ah ka lungsim ka lungtangte uh nangman Topa hong lawng inla, tuni in ah Topa lungdamna tawh nangma mai-ah Topa Pasian biakpiakna a lui dingin nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Hun khempeuh Kha Siangtho hong makaih inla, Pa Pasian aw, ka zak ding uh Bible study te phatna le biakpiakna sungah ahi zongin, aw, nangma kammal sermon tawh Topa Pasian tha kipiaknate a kipanin, aw, hun sungah a kigen ding, a kisa ding thu le late nangma minthanna hong sak inla, Topa tuni in ah a thanem a hong pai mite adingin thahatna, aw, lungkia mite adingin lametna le Topa na itna a dangtak mite adingin Topa nangma itnate ka muhthakna uh nangman hong suaksak ta in. Hun khempeuh nangman hong tonpih, hong kalsuanpih ding lunggulhin Jesu min tawh na khut kuak mawhnawi sawh kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam i Topa tungah khutbetna pia ziahziah ni leh. I vekpi in ah tu kik in ah tu in ah Pasian kammal Bible study hong pia ding Siamah Cing Neu hi ding a, tua khit ciangin ah huam thungetna pan hong ta lai zongin ah worship team te in ah mun hong laktoh nadingin ah amaute kizom suak in ah a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ni leh. Khai la guai. Pasian kammal thusinna kipan ding ahih manin ah, i Lai Siangtho i sinna maban ahi Rom a lian 7, a neu 7 pan 25. Tuni in ah kikumkhawm ding in ah kithawi ciat ni aw, i ready ta hia? Ready nai lo. Mi tawm ta leh, tam ta leh, i lawpna pen kibang ding ahi ve. Na ci uh hia? Na ready nai uh hia? Na ready kei leh khat ta khat ta Lai Siangtho sim dingin, kei tuni ka thusinna mansak ding ka hi aw. Rom a lian 7 a neu 1 pan 6-na nungin ah sin khin hangin ah, thukham i cih pen marriage tawh kibang hi ci mate, kitenna. A pasal si nai lopi a, a zi in ah pasal dang neih theihna om lo a, bang hiam cih leh thukham in khihcip in. Tua a pasal a sih tak ciang tua thukham ukna pan a amah peng ta ahih manin ah a dang tawh kizom thei hi cih Sia Thawng Lam in ah hong hilh khin in ah, tuni in ah i sin zom suak dingin ah, i Lai Siangtho bu a kibangte lakah bel a thulu ah i sunga om mawhna ci-in ah, tua pen a neu 7 pan 25 dong hi in ah, Lai Siangtho i version tuamtuam om ahih manin ah, mawhna cih thulu maw, tuni in ah i sin toh ding hi in ah, hih a lian 6, a neu, a lian 6, a lian 7, a lian 8 cihte i van tak ciangin ah, Gupkhiatna i cih bang hiam cih pen kitel siang sitset ding hong pai lai ding. Maikal ciangin ah a lian 8na hong kipat tak ciangin ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san takteh ei sungah hong teng Kha Siangtho nasepna bang teng hiam cih a banban hong zom dingin tua mah in ah i sunga om mawhna thu i tel masak phot kul hi maw. In ah a neu 7 pan 12na a khilkhil in ah sim ni in ah Lai Siangtho sim photphot dih ni le a neu 7 pan 12na. Tua ahi thukham mahmah pen a siahuai ahi hiam? A sia hi lo hi. Mawhna bang hiam cih thukham in hong theitelsak hi. Thukham in hazatna lungsim nei kei in ci-in gen lo hileh haza i cih bang ahi hiam ci-in ka thei kei ding hi. Thukham a omna hangin mawhna in nuntakna sa nuamtaksa in hazatna a tuamtuam ka neih theih nading hong piangsak. Bangmah sem thei lo hi. Thukham ka theih ma-in minung ta ka hi ngei a, thukham ka theih ciangin mawhnopna lungsim hong khangin kei ka si hi. Nuntak ngah nadingin a kibawl thukham pen keima adingin sihna hong hi zawsop hi. Bang hang hiam cihleh thukham a om manin mawhna in nuamtaksa a, kei hong khemin tua thukham tawh a hong that hi. Tua ahih ciangin thukham mahmah hitaleh thupiaknate hitaleh hoihin mana siangtho hi. Tua zah sim phot ni na maw. Hih tak i et tak ciangin ah i version at dan ci ni na kibang lo, kitel hak pian maw. In ah a kipatna Paul in a neu 7na thukham pen a siahuai hiam, a sia hi peuhmah lo a, mawhna bang hiam ci-in ah thukham in ah hong theisak hi cihna sungah a tomin a gen le a neu 7 pan 12na sungah i tel dingin ah thukham i cih pen mawhna hi lo in ah thukham i cih siangtho hi mate, mawhna hong phawksak. Gentehna hi a nuai-ah quotation ah bang om hiam cihleh Piancil a lian 20 a neu 17na ahi zongin ah, Thuhilhkilna a lian 5 a neu 21te sungah i Lai Siangtho nuai-ah maw, in bang kigen hiam cihleh Moses thukham nam 10te ah, mi na deihgawh lo ding, mi zi tawh kimawh lo ding, gutta lo ding cihte pen hong phawksak. Tua mah in ah Paul in bang ci hiam cihleh thukham om ma in ah mawhna om hiam cihleh om mah, ahi hangin ah mawhna hi cih kithei lo hi cih i tel hia. Tua ciang thukham in ah hihte pen mawhna hi cih hong lak tak ciang mawhna thu ka thei hi ci ve maw. Hih Lai Siangtho in ah i sim dendonnate sungah pen tua kammal khat in ah hong huam kim e. In ah gentehna ei mihingte pen thukham om lo hileh a mawh lam zong kiphawk lo ding. Ahih kei leh mawhna a bawlbawl ahih lam zong pen eite in ah kitel siang lo ding. Kawlgam sungah cartoon tampi takah i neu lai khawngah i muhkhak pen bang hiam cihleh kunya kihai e. Kunya kihai in ah inn nawlte ah lampi dung tengah kun tadui mathui ah kun tui, kun cil siakhia kei un ci-in ah, a yang san cih takah san thei ahi ve. Tua ciangah nin bawk kei un ci-in ah tua a lai malom gige pen bangci nin tam cih takah kitam e maw. In tua pen thukham omna ah hih na hih uh leh mawhna hi, hih pen siatna hi cih kithei gige napi-in ah en a kisem teitei mihingte hi ve. Tua ciangah thukham pen a sia hi het lo hi ci Paul in ah. Thukham om cih pen a yang Jew-te in ah ngeina sungah bang na ngaihsun uh hiam cihleh amau in ah hih thukham zuihzawhna in hotkhiatna ngahna hi cih na sangkhial uh. Tua ciangin ah bang ngaihsun leuleu hiam cihleh hih thukham kepna, thukham bangin ah i gamtat leh diktanna, siangthona kingah hi ci. A hangin ah tua thukhamte a zui zo hiam cihleh mihing hanciamna tawh na hih zo kilkel lo e maw. Tun zong dena ka cih dana thukham hong kipia do mate sem lo ding, a yang kisem kha teitei. Idea. In hih lam i tun tak ciang gam khangto mah banga om in ah i tate nangawn in nim paih nading hong thei ta. Sep ding bawl dingte hong thei ta. Tua in ah i sepkhial leh cih hong lahna hi in ah i zuihzawh nading thu pen mihingte hanciamna tawh a kingah ngei lo. Tua ahih manin Paul in ah Jew mite tungah bang na gen nop hiam cih leh, hih thukham pen a sia hi zenzen lo a, ahi hangin ah hih thukham in pen siangtho in ah eite i sep ding zia hong lahtelna hi ci maw. Gentehna, man mai-ah ki-en mate, Nipi ni biakinn pai ding cianga ei numei pawl pen man mai-ah hun tam a la penpente hi ve. Ai dia, pasalte bel man mai-ah ding khol kei un uh cin. Tawmkhat na kihoihsak nop uh leh ding khan uh cin. Tua man mai i om tak cianga, tuni bang bang hiam khat, kei zong kithawi sausau kei cianga ka mel khat hong, nidanga tawh kibang lo e, a hiang tat nai nawn lo, mawtaw sunga man a ki-en ta kei cianga sia puah thei nawn lo mate. Tua ciang man in pen i hoih lohna hong lak. I kibanga le, i kilamdanna ci-in hong lak bek hi in ah, tua in ah hong puah thei hiam cih leh hong puah thei het lo e. Tua cianga na hoih lohna hong kawk thei, i kicin lohna hong phawksak thei, a hiang thukham i cih in ah, tua pen ei i mawhna hi lo in ah, thukham cih pen mawhna hi lo hi ci maw. Mawhna hong phawksak thei bek hi ci. A neu 7na sungah pen mawhna hong phawksak hi ci dana i simkhia. A neu 8 cianga thukham in ah hong pulak teh mawhna kibawl zaw ci. Naupang khat pen meigei na neh kei in, hih mei lawng kei in ci-in, i kham pen bang ci hiam cih leh i tate ciatciat ah sem nuam hamtang e. Mataw, tua cianga tua thukham i koihte in ah i pulak takteh, bang ci hiam cih leh mawhna hong bawlsak zaw. Tui zau kei in, na zauh leh innsung nin ding kici in ah va zau teitei cih pen thukham in ah mawhna hong bawlsak zaw hi cih pen Paul in na gen maw. A neu 9 pan 10na en lehang pen thukham i cih pen hoihtakin i kep zawh leh i nuntakna man hong neisak in ah, i kep zawh kei leh pen sihna hong tunpih hi ci. Tua ciangah Moses thukham bang le Mosi thukham ah zong tua sem lo ding thukham na palsat leh cih pen a om ei ve. A hianga ei pen khat zong kicing zo lo hi hang mate. La sungah zong pen thukham deihna cin zo lo, thukham i hong hilhte pen mihing lam panin ah i sep zawh loh ahih manin ah hoihtakin ah i cin zawh a i kep zawh nak leh nuntakna hi a, ei ang thukham pen mawhna hi lo hi cih Paul in ah hong laktel. Tua ciangin ah a neu 11 pai lehang bang ci hiam cih leh mawhna in ah thukham zangin ah hong khem hi ci. Piancil a lian 3 a neu 13na sungah Topa Pasian in ah mihing Adam le mihing nu Eve bawl in ah Eden huan sung a nopci mahmahna sungah na koih ei ve. Tua khit cianga bang thukham pia hiam cih leh hih singkung khat lakin ah hih singkung pen na ne kei ding uh hi. Pasian in ah Lai Siangtho sungah thukham a piak masakna, hih singkung na nek uh leh na si ding uh hi, hi ta ei ve. Thukham pia, tua thukham a zuih kei uh leh a pianzia ding ci-in i consequences ci-in ah a cu sat pen zong na gen ei ve. Tua leh ci-in i tom gen ni in ah Adam le Eve Pasian thukham na palsat. Tua ciangah a neu 13, Piancil a lian 3 a neu 13na ah Pasian pen numei kiang ci, numei Eve kiangah hong pai in ah bangci gamtat na hiam ci-in ah dong hi ci. Tua le numei in ah i theihsa hi maw? Ei numeite bel kam phel siam. Pawl hong zawn pang ning ei. I kam tawh kiphelh siam. A kiphelh siam lo kuamah om kha ngen ah kiphelh siam ci mai ni. In ah numei in ah gulpi in ah hong khem a ka nek hi ci. Tua ciang den ah Paul in ah Rom a lian 7 a neu 11 sungah mawhna in thukham zangin hong khem cih tua kammal na zang e. A tua ciangah mipil Philo in ah bang gen hiam cih leh hih munah gulpi cih pen pleasure, mate nopsakna hi in ah, Eve cih, numei Eve cih pen sense. Bang ci hiam cih leh khansa muh, ahih kei leh ngaihsutna maw, ngaihsutna hi ci. Tua ciang mihing Adam ahih leh pen reason, a thu hi in ah, tua ciangin ah pen a kikham singgah a kinek takteh nek theih nadinga Eve ahi i ngaihsutna in ah hoih hi ci-in ah theihna gulpi, mate pleasure, na le pil ding, na le milh vak ding cih pleasure, nopsakna hong guan in ah tua panin ah nekna ci-in ah Adam reason hong piangsak hi ci. I tel hia? Nek theih nading singgah a kikham pen En pen nopsakna ci-in ah gup in ah hong khem, ne vo, ne vo hong kikhem. Tua pen en bang tawh sense hiam cih leh numei Eve dan in ah, aw, hih pen a gah limci ei, a gah hoih ei ci-in ah nek theih nading ngaihsutna hong piang in ah, kinekha, nekkhakna in ah Adam maw, reason. Bang hang nekha hiam cih leh nop ding cih pen ei i lungsim ngaihsutna panin ah hong piang hi ci-in ah mipil Philo in ah na gen hi. Tua ciangin ah mihingte pen i kipensak, i kisuaktak theih lohna pen gulpi ahi tua nopsakna, neklimna, ahih kei leh cih theih nadingin ah pen hong kipan in ah, a hang a thu ahi Adam hong suaksak hi ci-in ah mipil Philo in ah na gen hi. Hi mah i sanggamte. Tua ahih manin ah a nihna ah mawhna, mawhna pen thukham hi lo in ah a bawl ci. A Manglai in ah culprit mate, a bawlpa, a bawlnu. Tua ciangin ah thukham cih pen mawhna hi lo in ah a bawl hi ci. Danin ah, a neu 7 panin ah 12na sungah thukham in ah siangtho, mawhna hi lo, thukham in ah mawhna piangsak in ah, thukham in ah mihingte siasak lo hi ci-in ah kigen khin hang mataw. Tua mihingte sungah a om mate, tua thukham i zuih theih nadinga hong tawsawn khat om in ah, tua hong tawsawn khat in ah, tua thukham zang in ah eite siatna hong tunpih hi ci-in ah Paul in ah a neu 13 pan 14na sungah a gen thu tuni-in ah a tom in ah tua teng kigen nuam hi hang. Lai Siangtho 13, 14na i simkhawm dia. Tua ahih leh a hoihna khat in kei sih nading hong piangsak ahi hiam? Hi lo hi, tua sihna pen mawhna nasepna hi a, mawhna pianzia bangci hong lak. A hoihna khat zangin kei tungah sihna a hong piangsak ahi hi. Tua ahih manin thukham a om manin mawhna a siahuai mahmah ahihna hong kilang zawkan hi. Thukham pen 14 dong. I kha thu tawh kisai hi ci-in i thei hi. Ahi zongin kei pen leitung pumpi tawh a nungta mi ka hi a, mawhna thu mangin a sal a suak ka hi hi. Tua ciangin ah hih munah thukham siathuaina hi lo, thukham i nuntakpih thei leh a hoih hi in ah, a iang tua thukham in ah mawhna i bawl theih nadingin ah ei hong zol, ei hong khem. Tua ahih manin ah tua thukham hangin ah ei pen bang kici hiam cih leh mawhna sila kisuak hi ci. Tua ciang tel ni mate. Tua ciangin ah hih thukham in ah hong phawksak napi in ah tua thukham i zuih zawh loh manin mawhna sungah eite a kidiahcipte hi hang ci-in ah a tom in ah gen ni in ah i nai tam nawn lo zel. Rom a lian 7 a neu 15 pan 25 sim leuleu ni. Hih munah bang kigen hiam cih leh mawhna thukham le Pasian thukham, Pasian thuzuihna le mawhna thuzuihna ci-in ah Paul in ah hong khinkhai in ah, hih a lian 7na sung pen Paul in ah a neu 20 i sim ma-in ah mate, a neu 21 pen bang na gen hiam cih leh principle of sin ci mate, mawhna bulpi a pulakna hi in ah, a neu 17 le a neu 20na pen i sungah a teektang mawhna, indwelling sin ci-in ah, a neu 25na pen Pasian thuzuihna ahih kei leh, sorry, law of sin ahih kei leh mawhna thukham ci-in ah hih chapter 7na sunga thute Paul in ah na khil to e maw. In ah kei bang hih Lai Siangtho kei a ding hong kipiak ciang sim cih taka sim, et cih taka en. Khatvei ciangin ah i laimal ci-in in translation kitel hak pawlkhat om in ah, tua ciangin ah Lai Siangtho i sim ciang zong Kawl lai sim ding, a Mang lai sim theite in Mang lai tawh enteh lehang pen tampi tak kitelna om e maw. Tua ciang Zo lai zong tun version thum le li hong om ta, tuate zong etkak lehang khat bek i sim tak ciang kitel hak peuhmah e. Tua ciangin ah a version tuamtuam panin ah en lehang, aw hih pen ci-in ah kitel baih zaw ci zong Lai Siangtho i sim ciang i sim dan ding khat a kihawm sawn hi ni maw. In ah Peter masa a lian 2 a neu 11na hong sim masa ning maw. Ka ta itte aw, hih leitungah gamdang mi pemta bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh a kilehngat pumpi deihnate na kikham un ci. Tua ciangin ah tun i sim ding a neu 15 pan 25na sungah mawhna thuzuihna le Pasian thuzuihna, ahih kei leh mawhna thukham le Pasian thukham cih i sin ma in ah, hih Peter masa sungah Pasian kammal khatvei lungngai ni. Pasian in a bang ci hiam cih leh leitung gamdang mi pemta bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh kilengngat pumpi deihnate na kikham un, na nusia un, na sem kei un, na bawl kei un ci-in ah a gen kammal lungngai kawmkawm in ah, tuni in ah i pumpi sunga om a luite hepkhiat a maw taw, a thak ahi, the nature of new nature cih a thak nuntakna sungah a kalsuan ding hi ci-in ah Paul in ah hong gen kammal tuni in ah khatvei a pulak khawm hi ni in ah, a neu 15, 17 i sim khawm diam? Ka hih nop loh teng kek mah hih zawsop ka hih manin keima gamtatna mahmah zong ka theihtel. Ka hih nop loh teng ka hih thukham a deihhuai khat hi ci-in ka ngaihsutna hong langsak hi. Tua ahih manin tua bangin a gamta taktak pen kei hi loin ka suma mawhna hizaw hi ci maw. In ah hih a masa in ah Paul zong na lungbuai mahmah, lungmang mahmah, confuse. A bang ei tam, kei hih nop loh pipi hih kha, kei sep nop loh pipi sem kha, a bang ci ei tam ci amah zong kingaihsun hi kha ngel de ve. Tua ciang ka hih nop loh teng ka sep khak, ka sep nop loh pipi mah in ah hoih ci thei napi in ah i sep theih loh hun. Mate, dik hi ci thei napi in ah i sep zawh loh hun tampi tak a om lam kiphawksak e maw. In ah Paul mahmah zong ei bang in ah sep nop pipi mah sem thei lo, hih nop loh pipi mah hih thei lo. Hih kammal zang leng mi bil ah khum ding hi ve aw ci-in ah i theih pipi mah kisem zo lo. Tua kei leh hih sem kei lehang kei mahmah ading zong, gentehna ka ciammai ei ding, ka lungsim ading, ka kha adingin zong hoih ding hi ve aw ci-in ah thei napi hangin i sep zawh loh hun a om gige hi. I pumpi sunga tua pen na pumpi, nang i si le sa i sep nop hi lo in ah, Paul in ah bang ci hiam cih leh i sunga om mawhna in ah ei pen hong tawsawn hi ci, hong semsak hi, hong tasak hi ci ve maw. Tua ciangah pen tuni in ah pumpi le lungsim Paul in a gen, i pumpi in ah ut lo. Khatvei ciangah ciamnuih kigen, hong kai kei vo, hong kai kei vo ci, i lungsim in bang ci, na leng, dawn leng lim mah dih ve ci, i cil bang phul liang hun om ei ve. Tuate pen i lungsim, i pumpi sungah, i pumpi in deih lo. Pawlkhatte zunkhum sikhum natna nei e, a khum na leng hoih lo ding hi ci kithei, tang zo mahmah lo. Tua pen na pumpi i sep nop loh pen na lungsim in mawhna lamah hong tunpih ahi gige ci Paul in ah hong laktel hi maw. In ah tua ciangah Paul in bang gen hiam cih leh, tua ciangah hong lungbuaisak, hong lungmangsak khat om in ah tua pen hih ka sunga om mawhna hi ci-in ah a neu 17na sungah limtakin ah na gen hi. Jesu Khazih hong gupna sungah sung lo in ah Pasian thukham cih pen i zuih sawm nak leh lungkim cih pen ngah zo lo e. Bang hiam cih leh thukham i cih in ah a hoih ding hong lak mah, a yang in ah ei hong hoihsak zo lo cih pen i telsa hi maw taw. Sep leng hoih ding hi cih theih napi in ah tua in hong semsak zo lo a, a yang in ah tua i sungah a om mawhna mah in ah ei khelh ding teng mah hong khialsak teitei ahih lam tuni in ah lungbuaina ci ni, confusion. A neu 18 pan 20na sim to lai ni leh. Ka leitung pumpi sungah a hoihna khat beek om lo hi ci-in ka thei hi. Ka sungah a hoih gamtat nopna lungsim a om hangin ka hih zo kei hi. A hoih ka gamtat nop teng gamta loin ka hih nop loh siat ka gamtat veve ciangin tua a gamta pen kei hi nawn loin ka sunga om mawhna a gamta ahihna hong kilang hi ci. Paul in ah, dan in ah zong gen ei ve, ka sep nop loh sem, ka hih nop loh teng hih ci. Bang confirmation hong ngah hiam cih leh, confirmation cih ciangah gentehna nang van khat khak ding, Sarai panin ah, Sarai te-in ah va khak mah ing ei ci-in ah confirmation number hong khak ei ve maw. Tua ciangah, ka van pen lungmuang takin ah a tung ding hi ta ei cih kha ei le ei i sungah kitelna kingah. Tua ciangah Paul in zong bang kitelna, bang amah le amah bang kiconfirm hiam cih leh, tuni-in ah a lui ka pumpi, a hih ka pumpi pen ci ve maw, mawhna in ah uk in ah, a yang in ah bangmah a hoih ding in ah zong a sem thei lo. A hoih lo lam thei gige napi in a hoih ding in ah sem thei lo ci in ah amah le amah confirmation kipia, confirm hi ci. Tua ciang a bang ki-confirm leuleu hiam cih leh a neu 20na sungah, ka gamtat nop loh teng mah ka gamta veve ciang in ah, tua a gamta pen kei hi lo in ah ka sunga om mawhna i gamtat ahih lam pen ka tel hi ci in ah gen. Tuni in ah a thak ci in ah new nature ahi kei le a lui ahi mah tawh i sungah a teng mawhna a kidona thu hong gen ei ve. I sungah pen a lui bang om hiam cih leh mawhna in ah hong luah e. A yang in ah i new nature a thak i hih pen kei pen a gamta nuam hi lo hi cih tawh hong kilaitak ciang ah Paul in ah, aw, hih pen kei i sem nop hi lo a, ka sunga a om mawhna in ah kei hong semkhiasak hi ci in ah aman tua pen hong phawk hi maw, phawkna. Tua ciang ah ei mihing nuntakna sungah zong khatvei ciang, thei, a hoih thei, a hoih i sep theih lohna pen i sungah a teektang tua mawhna in ah hong semsak hi cih i kiphawk ding. A thumna ah conclusion, amah le amah bang kauchiat hong chia hiam cih leh 21 panin ah 24na sungah, tuni in ah Paul in ah principle of sin i cih pen a neu 21 hi ci, a neu 21 khatvei sim pak dih ni, tua khit ciang a dang, na Lai Siangtho na en un la maw. A neu 21, tua ahih ciangin a hoih gamta nuam hi napi-in a sia bekbek a gamta kha ka hihna ka thei hi. A hoih gamta nuam hi napi hangin ah a sia bekbek kigamta kha e. Mihing ngeina nature sungah pen eite pen a hoih thei, a hoih pen kisem zo lo. A sia thei, a sia cianga zong a kipel zo lo mihing hi cih pen kiphawk hi hang maw. Tua ciangin ah Korin nihna a lian 5 a neu 14 le 17na en zual le hang. Mi khatpeuh ading mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh a si khin ta ahi hi ci i thei hi ci. Tua Khazih itna in kote nuntakna hong uk hi. A neu 15na sungah bang gen hiam cih leh, ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin ci. Paul kammal mah hi in ah, ama hangin, Jesu Khazih hangin a nungtate pen, mate, ei adingin, mihingte adingin nungta nawn lo in ah, amau hangin si-in a hingkiksakpa adingin nuntak theih nading mi khatpeuh adingin a hong si hi ci. Hih munah ei pumpi mahmah in ah i sep zawh loh, i sunga om mawhna in ah hong gamtasak ahih leh, tua mawhna koici bangin a sisak ding hiam cih leh, Jesu Khazih i sanna in ah tua mawhna hong sisak thei, mate. Tua ciang Jesu Khazih hangin a nungtate pen, hong ci vua leh ka nungah, Jesu Khazih hangin a nungtate, na min uh kilo un la maw. Dim Hau Cing adingin nungta nawn loin, na min uh kilo leuleu un la, Dim Hau Cing hangin si-in, no Dim Hau Cing hi lo hi ve uh ci. Si-in a kihingkiksak Khazih adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah hong si hi. Tua pen nang ading, kei adingin ah, mate, tua mawhna thahatna hong sihsak theih nadingin Jesu in a nuntakna mahmah kikham a, nang le kei adingin ah hong si khin zo hi. Tua ahih manin tua Jesu sihna a umte, a sangte in ei adingin nungta nawn loin, kua ading nungta ding? Eite ading hong nungtasak Khazih hangin ah a nungta dingte hi hang cih Paul kammal hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka sungah om mawhna va ci nawn lo ding. Jesu tawh i kituak khit ciang tua mawhna hong sepsakna a kithat khin ta hi. Halleluiah. Tua hong that khitsaksa pen en va hinghingsak nawn lo ding hi hang. Singkung khat a hiang heuheu heuheu in ah, a si ding hi ta i koih leh, amah a zung pen na sil het lo ei ciangin hong po kik, hong sel kik thei. Tua ahih manin ah tua mawhna ci, i sunga mawhna, kei Dim Hau Cing hi zenzen lo a, ka sunga om mawhna in ka sep nop lohpi hong semsak ahih leh, tua mawhna hong thahatsak, tua mawhna pen ka that loh phamawh, ka sihsak loh phamawh. Kua hangin? Jesu Khazih hangin. Halleluiah. Tua ahih ciangin tua a si khin mawhna pen ka hin kiksak leh kei pen tua Jesu sungah a nungta lo ka hi ta ve. Idea i tel thei a? Mawhna hing kiksak, hing kiksak pen Jesu hi lo a, na sunga om mawhna a zung lot nai lo ahih man hi. Nang mawhna tawh na kipawlpawl lai leh na zung kip lai hi ci. Na kigen ciang aw, na zung kip lai ei. I ngaihsutnate maw, a beisa ah ci kikhel thei nai mahmah kei leh a sel kikkik dinga nang mahmah na sunga mawhna a phalphal na hi ta ve. A kician hia? Tua ciangin ah na zung lungkhia ding. Cini nai cing lian ta in ah, a lina en ni in ah, a tawpna maw. Confidence ci ei ve. Amah amah Paul in bang gen hiam cih leh kiphawk kikna om in ah, hehpihna tawh hih lamte in ah Lai Siangtho Rome a lian 12 a neu 1 pan 2na hong simsak un la, hiah kisuaksak nawn lo, ei le ei sim tawm ni in ah. Hih a laite in ah Philippi a lian 2 a neu 1 pan 5 maw. Hih ciangin ah hih lamate in ah, hih lama teng tawh maw. Korin masa a lian 2 a neu 12, 16na tawh mansak photphot dih ni. Rome 12 a neu 1 pan 2. Siapa aw bek za veng e. Ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah tua banga na piakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, te in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Amen. Rome 12na sung mah maw tawh, Pasian in tamveipi tak note hong hehpih khin ahih manin, note nasep nadingah pen a hingtangin Pasian tungah na ki-ap un. Tua ciangin ah note mahmah zong ci ve maw, hih takah pen bang ci hiam cih leh na kikhel un, na kipuahphasak un ci ve. Transform, reform ding hi lo, transform, kikhel ngiat ding. Tua pen pianthakna man taktak ei ve. Transform ci, reform pen, tuni ka khadap tulsa ngei teh, ka khe nai teh, ka khadap a niam zaw bulh ning, tua pen reform thei ei ve. Transform cih ciang tua khe hong na sak khadap bulh kiukiau nawn lo a, a dang khat ah kikhel ding. Halleluiah. Tua pen hong dongtangsakte pen bang ci, hemkhia ngiat ding cihna hi ve maw. Tua pen ei kipuahphatna. Inah tua ciang inah bangte Pasian lungkimsak, bangte inah Pasian biakpiakna ah a siangtho ah a kilui hiam cih ngaihsun un ci. Koi le a laizangte mi tawm napi in i aw sangsak ni maw. Philippi lian 2 a neu 1 pan 5. Kha Siangtho tawh kikhawlin khat le khat kihehpihin dikna na ki-itin khat le khat lungsim kituakin na omna uh tawh keima lungdamna na hong cingtaksak nadingun ka hong kun hi. Huaihamna lungsim, kisialhnopna lungsim tawh bangmah gamta kei un. Kiniamkhiat ciat unla, midangte thupi ngaihsut zaw un. Note phattuam nading bek ngaihsun kei unla, midangte phattuam nading ngaihsutsak zaw un. Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Tua ciang ci ni. He, bangci bang lungsim puakzia nei ding? Jesu Khazih lungsim puakzia na nei un ci. Huaihamna, kisialnopna lungsimte na nei lo ding. Tua inah i new nature, i lungsim sungah mawhnopna i hepkhiat khit tak cianginah sep ding hoih napi inah ka sep theih lohna cia Paul uh banginah mataw reason om nawn lo dinga, i lungsim sungah tua mawhnopna a zung i lawh khit tak cianginah Pasian tawh a kisun dinga Topa inah hong bawl mah bangin Khazih lungsim puakzia nei ding, ki-itna nei ding. Itna cih tungtham hi lo, i sungtawng panah itna, kineihkhepna hi lo, i lungsim taktak paninah khat le khat kithutuah nadinginah hanciam ding cih Paul uh kammal hi. Hih lamah te maw, Korin masa a lian 2 a neu 12, 16, 12 pan 16. I mu nai a. No mi tampi an veu tawh, a laite sangin na awng khauhsak o. Nong khauhsak kei le kei tuaksuk lo ding. Mu ta maw? Khat, nih, thum. Leitung mite lungsim hi loin. Ahi zang loin Kha Siangtho a nei mite tungah Kha tawh kisai thu ka gen uh ciangin Kha Siangtho in a hong hilh kammalte zangin a gen ka hi uh hi. Ahi zongin Kha Siangtho a nei lo mite in Pasian Kha Siangtho in a hong piaknate sang thei lo uh hi. Kha Siangtho a nei mite bekin thei thei uh ahih manin amaute in tel thei lo uh a, amau adingin a haihuai thu khat ahi lel hi. Kha Siangtho a nei mite in na khempeuh thei thei uh a, ahi zongin leitung mite in bangmah thei lo uh ahih manin a lungmang uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in, kua in Topa lungsim thei a, ama gamtat nading lamlak thei ahi hiam, na ci hi. Ahi zongin eite in Khrist lungsim i nei hi. Amen. Tuni-in ah Kha Siangtho nei lote in ah Kha Siangtho zia tel thei lo hi ci. A in ah eite hi leh kua lungsim nei hiam cih leh Khazih lungsim a neite i hi hi ci. Mate, tuni-in ah Khazih lungsim nei a, Khazih bangin ah i nuntak theih nadingin ah Khazih hong deihna bangin ah i gamtat theih ding cih tuni-in ah kiphawksak hi hang. Paul in zong, aw, tuni-in ah kei ka sep nop lopi ka sep khaknate kei hi lo-in ah ka sunga mawhna in ah hong sawlsawl, hong semsak ahih manin ah ci-in ah a gensukna a neu 25 a tun tak ciangin ah hong honkhia thei Jesu Kha ziangin ka lungdam hi ci-in ah na gen hi maw. Tuni-in ah eite nuntakna sungah zong nang le kei i nuntakna in ah Khazih a hi ci-in ah i telna le tua Khazih nuntak, Khazih sungah i nuntakna pen a siangtho, paubatna om lo, mite adingin Khazih limsunin Kha Siangtho a kidim nuntakna sungah i kalsuan ding hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang mate. Tua in ah ka tawp nadingin ah Korin masa, sorry, Korin nihna a lian 5 a neu 17na hong sim ning. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeinate bei-in a mi thak ngeina, a mi thak ngeina a nei ta ahi hi ci. Topa minthanna tang ta hen. A mi lui ngeinate bei a bangci, a mi thak ngeina a nei ta hi. Tuni-in ah i sungah om mawhna khangliansak ding maw, a kei leh Jesu Kha ziangin i sungah tua hong ompih, hong tenpih Kha Siangtho khangliansak ding hi hiam? I mi lui ngeina sisak in ah i mi thak ngeina sungah a khangto ding cih tuni-in ah Rom a lian 7 a neu 7 pan 25 sung a kigen hi. Ni-in ah Topa in ah i tan a ding thupha hong piaksak ta hen. A huam thungen ding makaih ding in ah Pa Nang Tal Jesu min tawh a sam hi hang in ah, Tangsuan Pu le team-te zong Jesu min tawh a sam khawm hi pah hang ei leh. Khai le, biakpiakinn ding to ni-in ah, a mai-a hong pai naupangte zong pai unla, i biakpiakinn ah, i phawk bangin ah pawlpi ing hei zong a huam thungetna biakpiakinn ngen khawm ni-in ah, ken a nunungah hong khum ning ei. Thungetna kipan to ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa nangma tungah lungdam hi. Lungdamna thute kong ko hi Topa, nangmah in Topa. Aw, na hehpihna, na itna, nangmah cinna, nangmah kepna hangin Topa nangman kal khat sung tawntung Topa nangmah in nasemte sepna hi zong Topa, sang naupangte sang kahnate hi zong Topa nangmah in Topa, inn ngakte inn ngak nasepnate zong Topa nangmah in Topa, hihna bangkimah Topa nangmah in Topa, ni khat khit ni khat Topa nangmah nong ompih nong kalsuanpihna hangin Topa tuni Topa, kal khat bup Topa nangmah nong zawhpih ciangin Topa tuni Topa na bawlsa Nipi ni siangtho hunte sungah Topa Topa na tate Topa nangmah biakin Topa nangmah phatin Topa nangmah tawh thu ngen lungdam a ko sengin Topa nangmah in na tate thupha nong piak man Topa nangmah tungah lungdamin lungdamna thute kong ko hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina, uksawnna Topa nangman tang tawntungin Topa nang na hoih hi Topa, nang na lian in na hehpihna tawh na kidim hi Topa, nang na hoih hi Topa, na tate tungah nong hoih tawntung hi Topa, na pawlpi Topa nangmah in Topa tuni ciang dong Topa nangmah nong ompihna, nangmah nong cin nong kepna, o Topa nangmah nong makaihna nuai-ah Topa na pawlpi hong cidamsak hong thasak tawntung na hih man Topa nangmah tungah lungdamin lungdamna thute kong ko hi Topa. Pa Pasian Topa nangmah in Topa na fuhsa na pawlpi Topa nangmah in Topa, o Topa nangmah in cidam lungdam takin Topa nangmah nong ompih tawntungnate, nong kalsuanpih tawntungnate Topa nangmah tungah lungdam ung Topa. Pawlpi mimal kim sungah Topa nangmah in Topa dam lote tung damna nong pia zel a, tha lo ka om uh ciang Topa nangmah tha nong hatsak zel a Topa, a puk ka om uh ciang Topa nangmah photnate Topa nangmah nong ngahsak zel manin Topa nangmah tungah lungdamin lungdamna thute kong ko hi Topa. Masuan a bante zong Topa nangmah in Topa pawlpi mi mimal kim Topa nangmah a no bel pan a lian bel dongah Topa lawp mahmahna tawh Topa nangmah khefung Topa biakinn hong tung zo kim tengin Topa nangmah in thupha nong piak tawntung hi. Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. Topa Pasian Topa na nasem Topa ka sia siamahte uh zong Topa nangmah thupha nong piaksak a, amau le innkuante zong Topa nangmah thupha nong piaksak a Topa. Tuni ciang dong Topa na tate Topa nangmah in Topa na pawlpi Topa na tute Topa nangmah kammal tawh nangmah thu tawh Topa hong makaihnate sung uah Topa nangmah ompihna, nangmah makaihnate Topa na ngahsak tawntung a Topa nangmah thupha na piak tawntungnate Topa na tungah lungdam ung Topa. Masuan bante zong Topa ka siate uh ka siamahte uh Topa nangmah thupha hong piak tosak inla Topa nangmah hong makaih tosak inla Topa nangmah na ompihnate Topa nangmah hong ngahsak tawntung in Topa. O Topa na fuhsa ZCC pawlpi sungah Topa upa makai, nupi makai, khangno makaite Topa nangmah thupha nong pia, nangmah ompihna, nangmah Topa nangmah ompihnate nong ngahsak tawntung manin Topa nangmah tungah lungdamin lungdamna thute kong ko hi Topa. O Topa nangmah in Topa nangmah Sunday school naupangte, Sunday school sia siamahte Topa home cell makaite Topa nangmah thupha nong pia, Topa nangmah ompihna, nangmah makaihnate Topa nangmah nong ngahsak tawntung manin Topa nangmah tungah lungdamin lungdamna thute kong ko hi. Halleluiah, halleluiah, Topa nangmah tungah lungdam ung Topa. Na tate in Topa kong ngetna kong thumnate uh Topa nangmah hong zang dong Topa nisim naisim hong ompih tawntung Topa nangmah tungah lungdam ung Topa. O Topa damlohna nasatna tawh ka om laitak un Topa nangmah tuate sung pan damnate Topa nangmah nong ngahsak, a zawngkhalte tung thahatnate Topa nangmah nong ngahsak a Topa. O Topa na fuhsa pawlpi sung mah a zong Topa nangmah in Topa, o Topa kalkilai ahi, kalkikhek ahi Topa, siamah Lun ahi zong, Nu Vung ahi zong, Nau Vung ahi zong, Pa Lian ahi zong Topa nangmah in, o Topa nangmah cidam thahatnate nong pia Topa tuni ciang dong Topa nangmah ompihna, nangmah thupha piakna, nangmah ompihnate Topa nangmah ngahsak manin Topa nangmah tungah lungdamin lungdamna thute kong ko hi Topa. O Topa nangmah in amaute tungah Topa nangmah in thahatna, cidamna Topa, damsiang khinsennate Topa nangmah nong ngahsak inla Topa Pasian Topa siamah Lun ahi zong Topa nangmah Nu Vung ahi zong, Nau Vung ahi zong, Pa Lian ahi zong Topa nangmah in mailamah Topa nangmah in ni khat khit khat Topa nangmah om Topa kalsuan Topa ompih inla Topa nangmah thahat cidamna lungdamna Topa nangmah nong piaksak ngiat in Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. Topa Pasian Topa nangmah in Topa Muangpite Topa nangmah in Sangbawite Topa nangmah Muante Topa nangmah thupha hong piaksak damna, Topa nangmah thupha hong piaksak lungsim cidamna, pumpi cidamna. O Topa nangmah Muanmuan tungah thahatna Topa nangmah hong piaksak, Muangpi tungah Topa nangmah in cidamna thahatna hong piaksak uh Topa. Sangbawi tungah Topa nangmah nuamtakin Topa lam paisaina thahatna thakhauhna Topa nangmah hong piaksak. Nasem pawh a semsei Topa nangmah na hi Topa. Topa Pasian Topa nangmah in Naukim tungah Topa nangmah nuam Topa, o Topa pau seih pau tel seihnate Topa nangmah hong pia inla Topa. Nangmah sepseihnate kilamdang lo Topa nangmah a lamdang takin Topa. Na tate tungah Topa nangmah in Topa thupha nong piaksak ngiat ding Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. Damlo mimal kim tungah Topa nangmah damnate Topa nangmah nong piaksak ngiat in Topa. O Topa nguihsei khamsei le Topa haksatna tuamtuam tawh a kidiah Topa na mite tungah Topa nangmah in, o a thakin Topa nangmah na mite na tate Topa nangmah hong lawng inla Topa nangmah in Topa. O Topa nuntakna Topa lungsim nuntaknate kikhel in Topa a thak nuntak nuntakna tawh Topa nangmah in nong nuntaksak thupha nong piaksak Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. Pa Pasian Topa nangmah tungah thupha kong nget uh Topa. Innkuanpih tung nai lo te sempo zong Topa nangmah tung kong ngetnate uh a banbanin Topa nangmah in Topa kong ngetnate uh Topa a ngah nong mutsak a Topa nangman thupha nong pia Topa tu zong hong tung nai lo hong tung zo nai lote sempo zong Topa hong tun zawh kim nangin Topa nangman thupha nong piaksak Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. Nasem mimal kimte zong Topa nangman nasem mimal kim tungah Topa nangman thupha company nasemte tungah Topa nangman a sepna bawlnate uah Topa nangman thupha hong piaksak. Naithate Topa nangman hong khang a pilna seihnate hong khangsak zanihnate minneihnate Topa nangman hong khangsak ngiat in Topa. Mawtaw pi hawlte zong mawtaw no hawlte zong Topa nangman thupha hong pia in Topa. A lamdang takin Topa na pawlpi mite Topa nangman hong lamdul a Topa nangman hong makaih in Topa. Nangmah ompinate Topa nangman hong ngahsak ngiat in Topa. Sang naupangte zong Topa nangman sang kahna takah Topa nangmah in cidamna ludamna le o Topa pilna cimna Topa nangmah laptohnate Topa nangman hong ngahsak ngiat inla Topa. Topa nangmah in Topa zetnate a pukkhak loh nangin Topa nangman na tate Topa nangman hong cing hong kem ngiat ta in Topa. Pa Pasian Topa na tungah lungdam un. Na pawlpi Topa nangman tuni ciang dong 2025 o Topa nangman kum kipat kha kipat pan kipat Topa tu ciang dong Topa nong ompihnate sa banah Topa masuan banah Topa nangmah in ka neih uh Topa masuan bante zong Topa nangmah in na tate masuan bante Topa nangman hong zawhtoh pil a Topa Kha Siangtho Topa na tate Topa nangman hong makaih in Topa. Pa Pasian Topa nangman pawlpi sungah Topa naupai mimal kim tungah zong Topa nangmah in cidamna ludamnate Topa nangman hong piaksak ngiat inla Topa ngil sungah om naunote Topa cidamnate Topa nangman hong piaksak. Nau hun a cin teng Topa nangman cidam takin a sawt zo kim takin Topa nangman thupha nong piaksak Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. Tuni Topa nangmah tungah Topa biakpiakna Topa kong lui hi Topa. Tuin Topa phatna le biak phatna tawh biakpiakna kong luih nangte sungah zong Topa o Topa nangmah in worship makaite worship teamte o Topa na pawlpi na mite Topa music tumte Topa nangmah in Kha Siangtho Topa nangman ompih ngiat nangmah mit tawh na kimu se lo khut tawh na kilawn se lo hangin pawlpi mimal kim Topa nangmah lawnnate Topa nangman nong ngahsak kim Topa nangmah tungah thu kong ngen uh hi Topa. O Topa den ciangin zong Topa nangmah kammal tawh Topa hanthotna hong piak Topa na nasempa Sia Zong Lam tungtawnin Topa nangmah in Topa na tate Topa na pawlpi mite Topa nangman hong hopih na hih man Topa na tungah ka lung uh dam hi. Ka hun ka vaite sempo Topa nangman a patna a laizang a tawpna a dongah Topa Kha Siangtho in nangmah zia le tong bangin Topa nangmah nong makaih a nong ompih tawntung un in ka Topa Jesu Khazih min suang hehpihna hong ngen nangmah khut siangtho vangliatna kawsawk kiang Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah keng pahtawite ka pahtawi ding hi a ci biak Pasian. I van gik khempeuh panin vanzanna hong guan ding. I lungkhamnate khempeuh pan lungnopna hong guan ding i biak Pasian i muak kawm nan khatvei i awte sang kha in ah awng ziazia ni maw? Khat, nih, thum. Hey, halleluiah, isia ra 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 ra, praise the Lord. Nong muak ung ei Topa, na man na sem in aw Topa. Hey, halleluiah. Hey. Huihnun kilamtang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh kiam. Lungdamna tuipi bang khangin dim le ta, Kha Siangtho omna suatak. Huihnun kilamtang, huihnun kilamtang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh kiam. Lungdamna tuipi bang khangin dim le ta, Kha Siangtho omna suatak. Hih munah Kha Siangtho muak uh hi. Hih munah Kha Siangtho mun pia in kong muak hi. Na nasepna lianpi mu dingin kong ngak hi. Shekinah vangliatna hong luah in hong dim ciang, launa zumna ten mun ngan. Jesu kilamto sang pen munah. Jesu kilamto sang pen munah. Huihnun kilamtang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh kiam. Lungdamna tuipi bang khangin dim le ta, Kha Siangtho ukna, suahtakna um. I muh ngeina loh na lamdang teng musak ding i biak Pasian. I theih ngeina lohte zong theisak i biak Pasian. Upa Kha Siangtho tawh kithuah ding peuh leng, zawhlah ding na khat bek zong om kei. Sihna vangliatna kival tum ta. Ei, ei. Ui nun kilamdang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh khia. Lungdamna tuipi bang ka gin dim le ta, Kha Siangtho upna suahtak. Hih munah Kha Siangtho, hih munah Kha Siangtho mun pia in kong muak hi. Ka theih ngei nai lo thu lian tampi ka thei ding. Shekinah vangliatna, Shekinah vangliatna hong luah in hong dim ciang, launa zumna ten mun ngah nawn lo. Jesu kilamtong sang pen munah. Ei, ei, ei. Ui nun zia, ui nun kilamdang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh khia. Lungdamna tuipi bang ka gin dim le ta, Kha Siangtho upna suahtak. Ka muh ngei nai lo, ka muh ngei nai lo na lamdangte ka mu. Ka theih ngei nai lo, ka theih ngei nai lo thu lian tampi ka thei ding. Upa Kha Siangtho tawh kithuah ding peuh leng, zawhlah ding na khat bek zong om. Sihna vangliatna kival tum ta. Sihna vangliatna kival tum ta. Ui nun kilamdang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh khia. Lungdamna tuipi bang ka gin dim le ta, Kha Siangtho upna suahtakna um. Khut bengna tawh i biak Pasian phat khawm ziahziah lai ding hi hang. A hat lo mite, a hat lo mite tu ciang upna tawh pulak ziahziah ding hi hang. Damna ngah zo ta, a suakta lote tu suakta. Aw Kha Siangtho, na hong sep ciang, dawite kihemkhia, guallel in tai kik ta. Haksat buainate tun tui suakta, thumna taunate tun phatna kikhek, Shekinah vangliatna. Hat lo mite upna tawh pulak ziahziah ding hi hang. Ngah zo ta, a suakta lote tun suakta zo ta. Aw Kha Siangtho in, ui nun kilamdang, muzia hong kikhel, vekpi tawh khia. Lungdamna tuipi bang ka gin dim le ta, Kha Siangtho upna. Ui nun kilamdang, ui nun kilamdang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi tawh khia. Lungdamna tuipi bang ka gin dim le ta, Kha Siangtho upna suahtakna. Khatvei a hat lo mite ci lai ding hi hang. A hat lo mite tun thahat zo ta, a dam lo mite damna ngah zo ta, a suakta lote tun suahtakna hong pia thei biak Pasian. Kha Siangtho in na hong sep ciang, dawite kihemkhia, guallel Galilee tai kei ta, haksat buainate tun tuisuak ta. Thumna taunate tun phatna kikhel, sikaina vangliatna hong tuam ciang, huih nun kilamdang, muzia hong kikhel, kidah kihenna vekpi kokhia. Lungdamna tuipi bang kangin dim le ta, Kha Siangtho omna suahtakna, Kha Siangtho omna, Kha Siangtho omna suahtakna om. Amen. Halleluiah. Amen. Sakmin ngai a hawmsiam pen vanglian tung Pasian, sim leitung le thangvan a min ngai pen ahi. Kote dia a hoih tawntung limbel tung Pasian, min ngai pen a vanglian pen ahi. Amen. Min ngai pen a vanglian pen Topa hong phat uh. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei hi lo Topa nang na hi. Suse lo na min ngai hi na e. Dam lote, misite zong damsak thei na hi. Kukeute a dia hinna pia thei pa na hi. Thu bangkim na bawl thei a, bangkim nang na hi. Thupi pen a vanglian hong phat ung. Amen. Min ngai pen a vanglian pen Topa na hong phat uh. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Suse lo na min ngai hi na e. Na hoihna a hong lang zel na mite a ding. Nisim i kitangsap simin a Pasian in hong pia zel hi. Oh. Khat tang hong nusia ngei lo, hong ompih tawntung i biak Pasian hi. Nong it bang a hong it om lo e. Hey. Min ngai pen a vanglian pen Topa nang phat uh. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Suse lo na min ngai hi. Dam lote, dam lote, misite zong damsak thei na hi. Kukeute a dia hinna pia thei pa na hi. Thu bangkim na bawl thei a, bangkim nang na hi. Thupi pen a vanglian hong phat uh. Min ngai pen a vanglian pen Topa hong phat uh. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Suse lo na min ngai hi. Na hoihna hong lang zel. Na hoihna a hong lang zel na mite a ding. Nisim a ka satsap uh hong pia zel Pasian. Khat tang hong nusia ngei lo hong ompih. Amau itna bangin hong it dang om lo e. Topa hong phat un. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Sut seng lo na min ngai. Oh, tua min ngai pen a vanglian pen biak Pasian tawh i hopih nop bangbang hopih ding. Halleluiah. Di sia da da da. Oh, Topa lungdam ung ei, nusia ngei lo, taisan ngei lo na hih man lungdam ung ei Topa. Hong kitangsapsak ngei lo Topa na hih man lungdam ung ei Topa. Oh, ka kisap bangbang uh Topa, hong pia den Topa. Halleluiah. Hong thei pen Topa nangmah na hi. Halleluiah. Oh, di sia da da da. Oh, amen. Di kia da da da. A vanglian pen Topa nangmah na hi. Halleluiah. Phat dingin a kilawm pen Topa nangmah na hi. Halleluiah. Oh, di kia da da da. Oh, di sia da da da. Damlote, damlote, misite zong damsak thei na hi. Guhkeute a dia hinna pia thei pa na hi. Thil bangkim na bawl thei a, bangkim nang na hi. Thupi pen na vanglian hong phat un. Min ngai pen a vanglian pen Topa hong phat un. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Sut seng lo na min ngai hi na e, na hoihna hong lang zel. Na hoihna a hong lang zel na mite a ding. Nisim a ka tangsap uh hong pia zel Pasian. Khat tang hong nusia ngei lo hong ompih na hi. Nong it bang a hong it om lo e. Min ngai pen a vanglian pen Topa nong phat un. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Sut seng lo na min ngai, min ngai pen, min ngai pen a vanglian pen Topa nong phat un. Kote dia ka Pasian uh thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo Topa nang na hi. Sut seng lo na min ngai hi na e. Amen. Oh, a vanglian pen, phat dingin a kilawm pen i biak Pasian hi. Halleluiah. I kitangsapna khempeuh a thei i biak Pasian hi. Tuni-in i lungkhamnate khempeuh a thei i biak Pasian hi. I lungsim tawng pek a omte khempeuh i biak Pasian in thei khin hi. Halleluiah. Oh. I sung le i pua khempeuh i biak Pasian hong entel khin hi. Gamlapi ah i om laitak nangawnin Pasian hong nusia ngei lo in, hong mangngilh ngei lo hi. Ka sung le ka pua entel in hong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong koih tuan zo hi. Ka guh ka tang na mai-ah kilian lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min cei sang hong cei zaw Topa. Amen. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah, ka nung ka mai-ah nong dan hong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong hun tawntung hi. Mual le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka pel ding hi, koi ka pai tuan dia. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdangin lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laihsak i biak Pasian hi. Ei a dingin a hong geelsaknate siak khat zong om lo hi. Manpha in zai lua hi. Praise the Lord. Simzaw ngei ding hi kei e. Amen. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung. Ka nung ka mai-ah, ka nung ka mai-ah nong dan hong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Mual le guam ah ka om zong hong nusia ngei lo i biak Pasian hi. Oh. Koi ka pai tuan dia. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung. Hong sepsakna sate i lungngaih kawmin a hisak khawm ding hiam. Nong sepsaksate lamdangin lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi Topa, nong sepsaksate. Simzaw ngei ding hi kei e, kei tung na hoihna. Oh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it. Tua i biak Pasian tawh lungdam kohna pulak ziahziah lai ding hi hang. Lungdam ung e. Topa, nong sepsakna sate hangin lungdam ung e. Nong sepsak lai dingte hangin zong lungdam ung e Topa. Oh, nusia ngei lo Topa, nei mah lungdam ung e Topa. Oh, mual le guam ah ka om laitak nangawn in nusia ngei lo Topa nangmah na hi. Halleluiah. Oh, kei a dingin Topa, siang geelsak ngei lo Topa, hoih pen geelsak den nangmah lungdam ung e Topa. Oh, lungdam ung ei Topa. Kam a gen zo hi kei Topa, la sak zo hi kei Topa, na hoihna Topa. Oh, lungdam ung ei Topa, amen. Lungdam ung ei Topa, halleluiah. Nong sepsaksate khatvei lungngai kawm lai ding hiam? Nong sepsaksate lamdangin lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung na hoih. Nong sepsaksate khatvei lai. Nong sepsaksate lamdang. I biak Pasian nuntakna hong sepsaksate lungngai ding hiam? Hong sepsak nai lote zong lungngai lai ding hiam? Eite a ding a siang geelsak gei lo i biak Pasian hi, halleluiah. Kei a ding na geelnate sum a lei zo hi kei. Oh, i biak Pasian ngitna sum le paite na lei zo hi kei. Halleluiah. Khawn khong ngitna, khawn khong nuntakna i biak i Pasian hi. Halleluiah. Na taklam khut tawh nong leh kip hi. Na husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung na taklam khut tawh. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Oh, halleluiah, Topa. Nong itnate Topa kam a gen zo hi kei, la sak zo hi kei Topa. Oh, lungdam ung ei Topa, nong sepsaksaknate hang zong lungdam ung ei Topa. Nong sepsak lai a dingte zong Topa lungdam lai ung ei Topa. Minthanna valna khempeuh Topa nangman tang ngiat ta in Topa. Tuni-in phatna le biakpiakna kong piak khempeuh Topa nangman a namtui biakpiakna in sansak ngiat ta cin Topa Jesu min suang tung ngai Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Phatna biakpiakna sungah nuamsa sak Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua Topa pahtawi in khut bengin hong ziahziah lai dih ne le. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Na ngai-ate na hopih inla, kum khat bang a kimu lo dan hi na, na hopih ve le. Koici hopih ding kum khat bang a kimu lo dan hi leh. Amen. Na na nohset inla. Halleluiah. Kum khat bang kimuh loh ciang, hui, kici kei ven maw. Tua dan in ah mate, i kimuh loh ni khat sung nangawn pen, aw, Pasian hoihna lamdang ahih manin tuni in ah a thak a thak Topa in hong musak ahih manin, a lamdang amah hangin ah cidam tak hong kimu kiksak ahih manin tuni in ah nisim in ah, aw, Pasian hoihnate i muhna, i kimuh theihna, i cidamna, Pasian i phat theihna, tuate khempeuh Topa min i phatna Topa in sak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. lungdam ngiat di maw kai ve. Halleluiah. Kum khat bang na kimuh loh, na innkuanpihte khualzin bang hileh na kimuh kik ciangah kua a maigum om ahi a? Hi lo hia? Maitaisa lungdam taka kikawi kei mate. Tua mah banginah tuninah Pasian inn sungah tuninah Topa in hong kimu kiksak ahih man Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nga peuhmah high five na pia inla lungdam kipakin na kici dih vawh le. Amen. Halleluiah. Khai le lungdam hang, Topa in ah thupha hong pia in ah, cidamna teng pia toto, ni khat khit ni khat ama hoihna teng musak ahih man Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni in ah Pasian itna sungah, amah in ah hong khangliansak in, dahna kahna i tuah hangin ama hoihna tawh nisim in ah hong tuam zel ahih manin ah i Topa tungah lungdam hi hang cih lungdamna pulak nuam hi hang. In thuzaksakna khat mate, kong neih ma deuh in ah, mi thak om khol lo danin mu ka hih ciangin maw, mi thak om giugiau i om hia leh, tu kal sung ahih kei leh i pawlpi hong kikhawm cilcih khawng hehpihna tawm leh na kimate na na en un la, hong din nading un ah Topa min tawh muak nuam hangin maw. Mi thak i om hiam? Om sam kei maw? In nakpi takin ah lungdam hang, Topa in ah pawlpi mite kimtakin hong puak ahih man lungdam hi hang cih lungdamna pulak nuam hangin ah. Khai leh thuzaksakna khat, sport day hong nai ta ahih manin ah, nek le dawn vai tawh kisai tawm khat hong pulak ning in ah, home cell makaite kiangah bel, na na tung khin in ah, nek le dawn pen home cell kim panin ah tavuan la ding i hih manin ah, Peniel home cell ten pen buhkan maw, fried rice, ban nih maw, tray golte nih maw, tua amau, Peniel home cell ten ah na order nop uh leh no order ding in ah, tua ciangin ah no na huan nop uh leh no huan ding. Olive home cell ten pen, khauhsuai kan maw, fried noodles pen tray gol nih mah maw, Olive home cell te. Tua khit tak ciangin ah Galilee home cell ten ah buhkan mah, fried rice tray gol nih mah hi ding. Tua khit tak ciangin ah Bethsaida home cell ten ah fried noodles tray gol nih hi ding. Tua ciangin ah Kana home cell ten ah fried rice mah tray gol nih hi ding. Hermon home cell ten ah fried noodles mah tray gol nih maw, ban nih, ban gol nih hi ding maw. Tua khit ciangin ah Calvary home cell ten ah fried rice mah tray gol nih hi ding. Carmel home cell ten ah fried noodles pen tray gol nih mah maw, ban nih, ban gol nih hi ding. Jireh home cell ten ah, a lim mahmah sabudi maw, buh, vaimim le bawngsa huan ci mai diam maw, sabudi, mi 50 i kham ding amau huan ding maw. In, tua pen Jireh home cell te. Tua ciangin ah Shalom home cell ten ah fried noodles mah tray gol nih huan ding. Zion home cell te zong sabudi mah, le zasan meh, lim mahmah mi 50 ai ding maw. Jireh ta zasan meh pa lo ia. Pa mai, Jireh ta zong zasan meh, a lim mahmah mi 50 ai mah maw. Tua pen, vaimim pen mi 100 i kham ding cihna ve maw, a tom a. Tua hi in ah home cell khat in ah 50 ta, 50 ta huan ding. Tua ciangin ah Bethany home cell ten ah, buhkan fried rice tray gol nih mah hong huan ding. A ciangin ah Bethel home cell ten ah pakan maw, takha tong pakante, pakan 300 tawh, kuang uk, bowl 200 tawh, sikeu, spoon le fork maw, sikeu le sikeu ka pen, mi 400 ai a ding amau vaihawm ding. Tua ciang napkins tawh, tua ciangin ah, paper towel tawh, trash bag maw, ninbung bag lianpite, tuate hi ding. A ciang Nazareth home cell ten ah tui pen khangnote in ah tui pen fanzonna nei ding cih manin ah tui zong kong seh uh in, ahi hang a dang a kisam om ding seh thuah zon ung in ah, soda tawh naupangte juice te, tua paih tawh kithuahte maw, tuate mal 600, upate in zong duh mawk ai cia maw, tuate naupangte juice upa ta ding zong cih dan hi lo de maw, tuate mal 600 tawh ai, tua ciangin ah, sahawk tawh lemon, tua cia lim mate, tua ciangin ah tanpaya tawh maw, tua hong lei din tua pen a kimawlte a ding maw, kimawl, gentehna kimawl cianga bawlung sui bangin seh pong leng kong kilaih cianga a kihawm ding cih dan maw, tua dante zong, amau, Zireh home cell te nong vaihawm ding cih teng khat, tua teng home cell makaite kiang zong kikhak khin in ah, tua teng, i home cell a pua ding in ah, buk sungah i vekpi a kilui ding in ah ne ziahziah ding maw, ei a tek ne ding hi lo maw, ei a tek ne ding hi leng pen, bang ai a, ei, pakan pua ta ding bang nek ding om lo ding maw, cih dan hi in ah. Tua lai-ah ne khawm ding cihna hi e. In, tua teng hi in cin, tua khit ciangin ah maikal kik nute ni maw, nute ni hi in ah, tua lai-ah phatna la a sa nuamte in ah nu Nia Niang maw, nupi makai nu tungah, na na zasak un, na na pia un cih maw, phatna la a sa nuamte in ah cih khat, tua teng a tomin a kizasak hi ni in ah, Topa in ah, mai-ah i neih ding nute nite zong in ah, sport day te zong in ah, ama hoihnate musak hen la, lungsim pumpi kha dam in ah, Pasian hoihnate mu in, khat le khat kilawmtakna, ki-itna sungah a khang lian a khangto ahi ding in ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le tu in ah a zom ah, sumpite apna, lunkhek, tua ciangin ah khangnote thuzaksakna, Pa Khai le Kai zong in ah, home cell la pawl, Zion home cell te, tua teng, a vekin ah a kizom in ah a sam hi pah ni in, khutbetna tawh muak ni. Sumpite apna nei pah ni maw. Itna sang pen tawh it a ka nuntaknate hong kem in ah, kal khat sung tawntung Topa Pasian aw, sepna bawlna, hawhna ciahnate ah hong cing hong kem in, cidam takin ah nangma thawhkik nipi siangthote Topa Pasian hong muaksak kik thei na hih manin na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni in ah Topa kal khat sungah Topa ka zon ka vaihna uh panin ah, aw, cidamna nong piakna panin ah ka zon ka vaih uh Topa Pasian sum le paite tawh nangma maiphate hong zong thei dingin zong thupha hong pia na hih manin zong lungdamna hong ko ung. Nang a dingah kong piakkhiat uh Topa sum le paite thupha hong piaksak in. Sawma khatte, sawma nihte hi zongin ah, tu laitakin ah Topa nupite in kong khenkhiat uh lawmbawmte thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa piakkhiatna tuite hi zongin nekkhawmte a kipan piakkhiatna namkim khempeuh Topa nangma minthan nading hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian a piakhia mimal kim khat ciat a dingin zong Topa Pasian nangma hoihnate a muhna hong hisak inla, na vantung kongkhakte hong a, Topa Pasian aw, ka hoih tampi Topa ka muh kikna uh Topa piakkhiatna hong hisak ngiat ta in. Ka sep ka bawlnate uh ah lawhcinna daupaina nangman hong suaksak ngiat ta in ci-in, hih piakkhiatna khempeuh Topa nangma khutkuak muanhuai sungah apin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi a, vanglian ko teng biak Topa Pasian aw. Hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Ina khangno meeting maw, nungkal a khangno meeting ka nei uh hong zasak ning. Khangno meeting a nih veina, a ni kha 4 kha 20, 2025 a hun pen, nai 8 le lang, nitak nai 8 le lang panin a 11 ciang hi in, a mun pen Tuangpite inn hi. Meeting thu khensat teng sim pah ning. Khatna khangno an vai ci mate, a bei khangno vai khat peuhpeuh ah an vaihawmna a om ciangin ah a beisa a teng pen buai lua, vai dang neih tawh buai lua ahih manin mi behlap ding le mi behlap dingin hoih kisa hi. A nuai a tengin ah an hong huansak ding maw. Khatna Tangtawng Piang makai ding, tua ciangah Lia Cing Nu, Lia Lun Boih, Lia Siam Nu, Lia Khawl Liante in ah hong makaih ding in ah, tun zong tu zingsang a kipan mate, amau tuni tak khangno a ding huan in ah, na duh le khangno hun hong om un cih khat maw. Lim mahmah ding hi cih tua. A nihna, thukhensan nihna, khangno fellowship. ci-in ah kha khat a kal nihna ah khangnote kimuhkhopna i neih pen kal masa ah khin ding hoih kisai, bang hang hiam cih leh pawlpite in zong a meeting uh khin ahih ciangin mate, pawlpi meeting tawh kituak thei ding cih hanga i gel ahih manin ah kal nihna ah khin ding hoih kisa hi. Hun bawl dan pen a tuam diak deuh in ah bawl ding hoih kisa maw. May kha sung kha khat a khat vei ta ahih manin ah May kha sungah pen game tawh mate, Jeopardy a cih bang game hiam thei khang in ah lawmten ong phuak tawmtawm in ah lasin tawh maw, tua teng thum kinei ding, nai khat le lang sung. Tua ciang June kha ciangah game, tua ciangah debate mate, tua ciang lasinna kinei ding. July kha ciangin ah game tawh Tech Talk ci-in ah bang hiam, TikTok lah hi kei ven maw. In ah tua lasinna tua teng thum kinei ding in ah nopci thei mahmah ding hi. In ah ei game theihte hi le ling khawng peuh hi lel in mate. Tua in ah amau a nuam thei thei ding a khangnote in makaih ding maw. Ong makaih ding pen Khaino, tua ciangah Cingnu, Khailek amau teng hi ding hi. Hih khangno fellowship i lunggulhna pen mate, khangnote ei pau siam ngiat ding maw. Hih kimawlnate zong ei pau vive tawh maw, debate khawng zong ei pau vive tawh hi in ah paunak khawng khangno a utten bang paunak, ei Zokam paunak khawng a tuamtuam na hanciam leu cin. Bang hiam cih leh mailam hun ciangin ah i khangnote in ei pau hong thei kei leh i nu le i pate le i tate kizopna pen hamsa semsem kha thei mate. Tua ahih ciangah a pau thei kei uh zong i gen nop pen ong tel mahmah le nuam ding hi cih ngaihsutna hi in ah, lungdam ei, khangnote a tam thei thei ong kau un cih mate, tua kizawn nuam hang. A thumna lawmbawm tawh kisai, 2025 lawmbawm a khat veina don ding Sia Thuang Lam le Khainote in ah hong makaih le hong gel ding uh hi. A ni pen May kha a date ni 10, 2025, a hun pen 12 pan nitak nai 5 kikal hi ding maw. Lawmbawm a nih veina pen kha 8 kha sungah don ding hoih kisa maw, tua zong kigingkhol pah ni maw. In ah thukhensat lina khangno picnic hi in ah May kha sungah khangno picnic neih ding hoih kisa maw. A ni ding pen a nuai a dan hi ding hi. A ni pen May kha 26 ni, 2025 Memorial Day hi in ah, hih ni pen beh pawi a tuamtuam zong tam kha ding ahi hang a, pawi khempeuh a dingah a lem pen ni ahih ciangah mate a dang kikhin thei tuan lo in ah, khangnote pen hih lamah ong kihel zawn cih maw, tua thakin kizawn nuam hang. I nu le pate pen beh lamah kihelsak ding hi hang maw. In ah a mun pen ong kisuaksak in ci in ah, a mun pen 158 mate, Baldwin Spring Road maw, Normandy, Tennessee, 37336 pen maw. Hih lai pan nai 1 khawng kipai le kilawm maw. In ah mun nopci mahmah hi a, tangtungpi le tangkhainote in ong zonsak in ah nuam mahmah ding hi. Hih munah nek le dawn kivaihawm ding maw. Tua ciangin ah ong vaihawmsak ding a pen den a, an nekna i makaih, ong makaihsak teng hi pah ding. Tua ciang parking zong a man piak kul ahih manin ah parking fee zong kipiaksak ding maw, khangno min tawh. Tua ciang a game ong makaih ding pen Sutpi, Sia Sutpi tawh, Khailek tawh, Cingnu tawh amau teng thum hi ding maw. Tua ciang a hih game ah a ut khempeuh pen maw, min piak kul maw, registration bawl kul in ah tua a bawlna ding pen tangtungpi in ong bawlsak hi in ah, a sawt lo in ah man ah khangno ahi zong, i group ah maw, ZCC group ah, Auging ahi zong ong khah ding hi. Tua ciang a hih mun ah pen gamla pian le bangci ding a zong kici hak thei nuam lo leh cih khat tawh naupang lua pen ki-ana lai maw. In ah lawmbawm nei teng bek cih dan pian hi in ci in ah, tua teng kipai thei maw. Lawmbawm nei le kipai thei hi ci tua. Tua ciang a hih mun ah thapiakna pen Sia Thawng Lam in ah nasia tak ong nei ding hi. Tua ciang a hih mun ah mate khangno a pai khempeuh in maw, tua singgah maw, singgah ei ut dan, nahtang, tua ciang lengthei ahi zong maw, i ut dandan pua thei, hih teng pen vekpi a gawi zan dingin ne khawm ding cih dan hi. In ah kei bang bel gatui puak sawm ing e. Cih dan hi in ah, bang in ah hih game pen nop tuak mahmah, Cingnu in a gen ciang maw, in ah singgah i deih khempeuh pua ding, tua teng pen gawm mang ding, a yata pen bang dan ding hiam cih en zong kithei nai lo mate. In ah lim i sak penpen pua ni maw. In ah tua ciang thukhensat a ngana fundraising ci in ah, pawlpi sport day zong ong nai ta ahih manin ah khangno fundraising department te zong kiging mahmah ta hi. Van lei theih dingte ahih leh mate, a pan masak a Suiyi ni maw, Suiyi ni ong kibawl ding maw. In ah a man zah bel a mun pan kithei ding hi. Tua ciang a tui hi, i dawn tui maw, tui mawkmawk zong kizuak ding. Tua ciang ice cream le lemonade cih bang mate, soda zong kizuak ding hi in ah, den a siapan juice naupang ta cih zong khangnote a ngap leu cin kilungdam mahmah ding hi maw. In ah khangnote in ah tua teng zuak thei. Tua ciang a hih mun a kizuak lo na deih khawng a om le zong ong vai kha leu cin kong leisak thei ding cih maw. Tua hi in cin hih mun a ong zuaksak ding pen Tangpau Sawm le Lia Kim Nu hi ding hi maw, muanna tak tawh kisai hi, ong cih bangbang. Tua ciangin ah thukhensatna, hih mun ah pen sum piak theih dan ding mate, cash zong kipia thei, Zelle zong kipia thei, tua ciang hih i bank card te zong kipia thei ding hi cih maw. Tua hong zasak nuam lai ung. Thukhensat a gukna, nute ni le pate ni, khangno min tawh nute ni le pate ni a pahtawina i la neih ding hoih kisa le letsong piak ding hoih kisa hi. Hih letsongte hong vaihawmsak dingin ah Kimnu, Cingnu, Lunboih, Siamnu, Khawliante in hong vaihawmsak ding uh hi ci. Thukhensat tua teng khinte meeting kik ding bel ko kum khat a thum vei ka nei uh hi na, September kha tawpna maw, tua president in hong gen ding hi ci. Lungdam kohna, tangtongpi ten inn nuam tak hong zangsak, nek le dawn gilvah tak a hong vak ahih manin tongpi ten lungdamna ko ung. Inn ah hong kihel thei mate, Sia Thong Lam le Sia Piang ahi zong lungdam kohna hong ko ung cih tua hi lai pan zasak nuam ing in ah, i vaihawmna i geelnate khempeuh mate, khangnote ki-it semsemna, i Pasian minthanna, i pawlpi i khantohna hong hisak ngiat ta hen. Lungdam ei leh. Halleluiah. Zak na pei tunin phatna hong nei Zion Home Cell-te Topa na thupha hong piaksak ta hen. Lengthe mah bang kilkil mah ei mate. Halleluiah. Topa na mailam ah hong zatsak semsem hen la thupha hong piaksak ta hen. In tunin ah Pasian kammal lamah maw, tunin ah eite a dih kitangsap, i dangtak penpen kammalte hong luang ding hi ta. Halleluiah. I kitangsap ahi zongin, i dangtak ahi zongin, tunin ah i zaknop bek hi loin, i zaknop loh ahi zongin ah, aw, ka kitangsap hi ei ci-in ah, tunin ah i cidam nadingin ah a ne kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawp dong la dingin ah, Siapa, Sia Thawng Lam hi in ah, man a tawp dong lak nadingin ah i vekpi in ah dingto siahsiah dih ni le. Halleluiah. Khutbetna tawh muak siahsiah dih ni le. Halleluiah. Topa'n ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Bang hiam khat pulak lai leng hoih in ci. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka ciam khin ta ci ni maw, thum vei ci dia, i ci dia leh. Khat, nih, thum. Jesu tawh ka kimu khin ta, a hoihna ka ciam khin ta. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka ciam. A tawpna ngaihsak mahmah. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka ciam khin. I gei-ate high five pia nin tuni e leh. Halleluiah. Hun pha hong pia Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. Ai. Lo, phuai sia le. Khilkhial. Na gei uate a liang khat na beng kheuhkheuh illa. Suangpi dan na ngaihsun vo. A hang pen tuni tui pai lo i ciam aw. Na beng kheuhkheuh le cin tui hong luang kha ding hi. Khat veivei pen maw, hoih hi ei dan zong maw. Tui om loh ni zong nuam mahmah maw. A bang hang hiam cih leh tui om ni pen a hoihna kiphawk tektek e maw. Tua i tak cianga tuni pen nuam mahmah, nidang tawh kibang lo nuam mahmah ding hi cih maw, a kigen nuam hi a ngei. A mai-a pa dangtak, a mipite dangtak ci leng bel ka laisaina sia mahmah ding hi ei tuni maw. Pasian kammal a i pai ma-in ah, Pasian kammal khat pulak masa ni maw, upna tawh i san ding maw. Pulak ni in koici dan bang khat hong gen ning ei. Esther, Esther a lian 5na sungah kumpi a lian mahmah khat om hi ci ei ve. Kumpi lian mahmah. Tua kumpipa min pen Ahasuerus. Ahasuerus kumpi lian mahmah khat om hi ci. Bangzah kumpi vanglian hiam cih leh, aman ah gam 127 uk hi ci ei ve maw. I Pu Trump in zong tua zah uk nai lo ding maw, state 50 khawng ahih leh hi ding maw. Tua kumpipa in ah gam 127 uk hi ci maw. Lian lua. Na sia lua i ciangah zong nui ngam lo tu kheukhau kei. Tua tak ciang aman a tomin gel aman in ah zi hoih mahmah khat nei hi ci. Ei lungdam ei. Lian ta. A pia kua le pil sia le. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Ahasuerus kumpi lian mahmah khat om hi ci maw. Aman gam 127 uk hi ci. Zi hoih mahmah, zi mel hoih mahmah khat nei hi ci. A tomin gen leng, tua a zi pen Esther ci ni maw. Esther pen a mel hoih lua. Khauh pai lua maw. A hoih penpen a tel, leitung bup ah a hoih penpen a tel maw. Tua a zi pen ci maw. A zi pen tua kumpi a lian mahmah a pasal kiangah, kel kumpipa kiangah pai hi, pai ding hi ci. Tua a pai ma a pen bang hi hiam cih leh aman in ah antang in ah thu ngen maw. Thu ngen maw, nambat khatna antang a thu ngen. Tua takte a nihna bang hi hiam cih leh a kumpi puan hoih mahmah tawh kizem hi ci, Esther kumpinu maw. Puan hoih mahmah tawh kizem hi ci. Tua tak ciangin ah va pai, va pai in ah kumpipa kiangah kiniamkhia ci-in ah, bawk in ah kumpipa ciangkhut va len hi ci. Esther in bang teng hiam leh nambat khatna thu ngen, kizem, a hoih mahmah kizem maw. Tua takte bang kiniamkhiat, hih teng thum tawh kumpipa kiang va pai hi ci. A pai takte kumpipa pen om thei nawn lo maw. Cui luai ta, khauh pai lua. A mel zong hoih ahih ciangin amah, a kizep zong hoih ahih ciang maw, zong kiniamkhiat lai ahih ciang kumpipa a lian mahmah, kumpipa om gemgam pen om thei nawn lo hi ci ei ve. Aman kumpipa in bang ci hiam cih leh, Esther muh tak ciangin, bang deih na hiam ci pah lian e maw. Bang deih na hiam? Ka gam a phel lang khat na deih leh zong kong pia ning hi ci ek ngawk e maw kumpipa in. Tua a hau mahmah, a lian mahmah, gam 127 a uk pan a tua Esther kumpinu kiang, ka gam a phellang na deih leh zong kong pia ding hi, bang deih na hiam hong gen in, lungdam luai cianga a gam 127 a lang hi leh bangzah hi ding? Kua teng ten cia siam? 60 le, Nu Zam Cing in theih tua kei. 63 le lang maw? 63 le lang ci ni maw? Tua pen Esther piak sawm hi lai ve, deih hi leh pia ding hi lai ve. Bangmah gen nai lo, Esther kumpipa in bangmah gen se lo maw? Kumpipa aw, tua bang a mai zong mai se lo, a mel hoih kizem, thu ngen kiniamkhiat a pai bekbek pen gam 63 ngah hi pah phot ahi ve maw? Ka gam a phellang khat kong pia ding hi ci maw, kei ci maw, tua ngah. Esther in bel bang ci, a la hi lo maw? Tuni in ah bang upna tawh i lak ding bang hiam cih leh, Esther kumpinu sangin ah tuni in ah nang le kei pen hoih zaw hi ve, halleluiah. Bang hiam cih leh Isaiah 61 neu 10na ah, ka Topa hangin ah ka lungdam mahmah ding hi ci. Bang hang hiam cih leh ci maw, kei pen a manpha penpen mopi zipipa in ah a kizep bangin maw, monu pen suang manpha tawh a kizep bangin ci maw, monu pen suang manpha tawh kizep bangin ah kei hong zem hi, Pasian kei hong zem hi ci. Thuman puanpi hong silhsak a, dikna puan tawh kei hong tuam hi ci maw. Tua ahih ciangin nang pen tuni in ah Esther kumpinu sangin ah a hoih zaw hi teh, bang hiam cih leh thuman puanpi nang hong tuam hi, halleluiah. Jesu sisan in nang hong zem khin hi, halleluiah. Na gei-ate na hopih vua leh Esther kumpinu sang hoih zaw hi teh na ci vua leh. Bang hiam cih leh, bang hiam cih leh Esther kumpinu silh pen kumpi puan ahi ve. Nang le kei silh pen Jesu sisan tawh tatkhiatna puanpi Topa in hong silhsak hi. Tua ahih ciangin Ahasuerus kumpipa sang a lianzaw kua le? Jesu kumpipa lianzaw. Aman gam khempeuh cih bek hi lo maw, gam 127 cih bek hi lo maw, gam khempeuh a uk. Nang pen Esther kumpinu sangin a hoihzaw. Na kumpipa kiangah na pai tak ciang na kumpipa pen Ahasuerus sang lianzaw. Ahasuerus in ah Esther it sangin ah Jesu kumpi in nang hong itzaw. Halleluiah. Ahasuerus hauh sangin ah Jesu hauzaw. Ahasuerus a let sangin ah Jesu lianzaw. Tua ci leng Esther kumpinu sangin ah nang hoihzaw lai, maipha ngahzaw lai ci leng, nang pen nang a ding gam bangzah kituak ding leh? 63 le lang pen bel tawm lai ding. Halleluiah. Tuni-in tua zahzah zong ci zo khang ei, gam nga bek zong, gam nga bek ngah leng zong hoih mahmah maw. Tua pulak ding hi ve. Damna gam maw. Ei pen tun Ahasuerus kumpipa mai-ah pai bek hi lo, Jesu kumpipa mai-ah pai tak ciangin damna gam, hauhna gam, nopsakna gam bang om lai? Na deih teng bang om lai? Pilna gam, cidamna gam. Ok. Kituak vet lo ding, na deih teng uh nga pulak ne, na deih teng uh, na ut teng pulak ne, khat, nih, thum. Damna gam, hauhna gam, pilna gam, cidamna gam, maipha ngahna gam. Tua teng khut biakna tawh kipsak ni leh. Ahasuerus kumpipa sangin ah Jesu kumpi lianzaw hi. Esther sangin ah nang na mel hoihzaw hi. Tuni-in ah Topa in ah Ahasuerus kumpipa nangawn in ah a gam phel langkhat pia nuam a itna nei hi leh Topa in ah nang le kei hong pia nuam zaw kan lai ding hi. Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Khut betna tawh kipsak ni leh. PowerPoint hong suaksak vua leh. Hih dan a na koih phot o. Nungkal a hong kikhawm lo kha zenzen i a khut lam ngam i om dia. Nungkal a hong kikhawm vai tuamtuam tawh hong kikhawm thei lo kha zenzen. Kelsa ne lo. Om lo maw? Om lo maw? A lam ngam lo maw? Thei lo maw? A zom a paisak, a zom hong paisak lai o, tuni thulu ding pen nipi nihna maw. Hai Lai Siangtho mun khat i sim dia leh, Johan a lian 20, a neu 24 maw. A kituakin sim ni leh, khat, nih, thum. Thugenna bel na sia mahmah ding maw. Tuni nong kikhop uh bel hampha mahmah na hi ua, Thomas thu pen hoih taka za kha ding maw. Ina Topa nang le kei a ding, na innkuan a ding na kammal khat teitei hong gen ding hi cih tuni na lamen a ngei. Tua thugen i pai ma ina, tu laitaka minthang mahmah pen bang hiam cih leh, Pope Francis maw, Pope Francis pen amah hong nusia ci ni, kum zong hamta inah pawlpi member pen 1.3 billion pawlpi mi a nei maw, RC khempeuh zong hi in cin maw, a nei, a zahtakhuai mahmah Pope in maw, amah leitung nuntakna hong nusia cih i zak cianginah, a nasepnate kikan maw, a nasepnate kumpi tampi takin thupi sa maw, amah pen nambat khatna mi kiniamkhiat mahmah maw, ama tunna lian mahmah hi napi inah, amah pen mi kiniamkhiat mahmah, tua tak cianginah mizawngte hehpih maw, tuate naupangte it ci amah pen mi khempeuh theih ahih maninah, tuni inah Pasian nasem khat maw, Pasian mi lian khat in hong nusiat maninah, hih mun paninah zahtakna i pia hi ci a masan gen nuam hang maw. Tuni pen a nipi nihna maw, a nipi nihna thu a gen ding hi ve. A nipi masa pen thawhkik nipi. A nipi nihna pen tuni. Thomas maw, Saint Thomas, Saint a cih takte mi siangtho a kici maw. Mi siangtho Thomas i nipi zong kici maw, tuni pen. Bang hang hiam cihleh nungkala Thomas kikhawm lo. Thawhkik ni-a Thomas pen kikhawm lo. Nungzui sawltakte a vekka kikhawm kim dimdem. Kikhawm maw, nipi nitaka kikhawm inah, tua laka Jesu thokik in amaute laka Jesu va pai. Thomas tua ni pen kikhawm maw, kikhawm lo? Kikhawm lo. Tuni Thomas thu gen ding. Halleluiah. Tua le dotna khat dong ning e leh, bang hanga Thomas nungkala kikhawm lo a leh? Ni thupi penpen ni a bang hanga Thomas kikhawm lo? A thei i om hia leh? Khristiante a dia lungdam pawi ni, Christmas ni sanga thawhkik pawi thupi zaw aw. Bang hanga ni thupi penpen ni a Thomas kikhawm lo hiam maw? Tua ngaihsun va leh, bang hanga nungzui khempeuh a veka kim napi inah bang hanga Thomas tua ni om lo? Tua pen a hang thei a, a hang na ngaihsun hia leh, na ngaihsunna khat om hia leh? Bang hanga Thomas kikhawm lo hiam cih leh a tomin gen leng, Johan a lian 20 a neu 19na kigen maw. Johan a lian 20 a neu 19na i sim tak cianginah bang kigelh hiam cih leh, nungzui khempeuh kikhawm hi ci. Bang hiam cih leh Judah mite lau ahih maninah tua nungzuite in kikhawm inah inn kalhkhup hi ci e maw. Inn kalhkhup inah tua inn sungah a kikalhkhup inn sungah Jesu lut va pai hi ci e maw. Judah mite a lau maninah inn kalhkhup hi ci. Tua leh Thomas bang hanga kikhawm lo? Bang, kuatekin pauh man? Thomas pen lau lo hi ziau le lai ve tomin. Nungzui teng pen kikhawm inah inn kikalhkhup. Bang hanga Thomas kikhawm lo? Lau lo hi ziau le. Judahte lau lo. Amah pua vak khe ngam lel maw. Uber hawl hi lo ei maw Thomas maw. Lau lo. A dang teng bel lau, a hiang bel kikhawm maw, inn kikalhkhup. A tomin ci leng Thomas pen mi hangsan ahi ve maw. Lau lo. Bang hih cih kithei lo. Gupkhiatna thu va gen maw, ahih kei leh na sem nga benga va pai maw cih kithei lo. A hiang Thomas lau lo, kikhawm lo. Om lo phiuphiu hi lel maw. Tua dana a masan kigen nuam a ngei. Tua tak ciangah i nuntakna sungah tua dan om thei. Ni thupi penpen ni pen ki-miss kha thei e maw. Ni thupi penpen i cih takte mite a ding ni thupi pen hi tuan lo. Khat veivei tak cianga worship pen mi nuam sa mahmah. Thugen zong min zaknop sa mahmah. A hiang en pen khansa vet lo. Ei keukei maw. Om thei. Tuate khat veivei tak cianga mi nuam sa vet lo, mi keukei. Worship le tha ngah lo, thugen le min tha ngah vet lo. A hiang en nuam sa mahmah, ei khitui luang kei cih om thei ve. Tua hun pen nang a dia ni thupi pen na hi pah e maw. Mite a dia. Tua i ciah Thomas in pen a ni thupi penpen ni aman pelh kha zenzen e maw. Topa Jesu va lut ahi ve, va lut inah bangci shalom ci maw, shalom a cih tak khiatna bel thuk mahmah maw. Nopna cih ciang bek hi lo maw, shalom i cih tak ciah khalam thupha, lei thupha, hauhna, damna cih a veka pa maw, shalom. Sungah aman shalom thupha va pia, tua tak ciangah ci a huih tawh muat, ruah a kici maw, Kha Siangtho na sang vo ci, ca nungzuite kiang mu tei maw Topa Jesu. Tua sungah Thomas kihel kha lo. A sup dan maw. Tua sungah Thomas kihel kha lo nungzuite. Tua takte Topa Jesu in bang ci lai, a nungzuite lau ahih cianga Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ka khut pawn en un ci maw, ka khut pawn en un, Ka pang pawn en un ci e maw, ka khut pawn en un. Huate lau ahih cianga lak. Tua takte nungzuite in bang ci, um nai lo maw, um nai lo. Tua hi leh nek theih khat peuhpeuh na nei uh hiam ci e maw. Huate in nei mah ung e ci, ngasa le khuaizu pia. Topa Jesu in a muh a ne, a gilkial hi lo. Huate in a up theihtheih nading a maw, a ne, pia ne. Tua takte huate in pen, tua zah gen phot i dente zawm ni maw. Tua banga Topa Jesu in nungzui 11 ci mai ni maw. A nung Thomas pa lo a tua teng sem ahi ve. Tua tak cianga, tua a sep teng pen nungzuite in Thomas kiangah gen maw. Topa mu ngei, tua bang, tua bang hi e ci Thomas kiangah gen. Ahi hang Thomas pen a om lo, a sum hi khin ta maw. A sum om phiuphiau hi ta le lai ve. Kitat nai nawn lo. Khat veivei tak ciangin ah i nuntakna sungah tui buasa kiluak kik thei lo ci pen i paunak hi maw. Ahi hang Pasian a dia pen tua pen om lo maw. Pasian a ding pen kiluak kik thei e maw. Ina sum mahmah ci leng kigen thei ding maw. Ina Pasian in bel bang hia, second chance i cih hun dang bel nei e maw. Thomas a ding dente zong gen to lai. Thomas a ding pen hun khat bel Pasian gelsak maw. I nuntakna sungah a thupi penpen ni-ah i om khak loh tak ciang, a manpha penpen hunah i ne om khak loh ciang, ahih kei leh a kilawm penpen munah pia kha lo, a kilawm penpen na munah zang kha lo cih dan i nuntakna sung om thei mahmah maw, ki-miss thei kha mahmah. Tua ni om kha leng aw i cih hun tam mahmah maw. Pasian in bel, Topa Jesu in bel Thomas bel kan helh lo ei maw, tua ni na kan kha helh lo ei. A om teng thupha pia la lai ve man maw. A om zahzah thupha pia, a om zahzah tawh na kilang lel e maw. Ina Thomas a ding ni ngaihsut tak ciangin ah, amah om lo, om lo ei cia, amah omna Topa Jesu zong va kilang tuan lo maw. Nungzuite lak bek a kilang. Mary kiangah zong kilang. Emmaus khua lampi mihing nihte kiang kilang. Ahi hang Thomas a kilang vet lo maw. Bang hiam cih leh nungzuite kiang a va kihel kik ding deih zong hi kha ding maw. I nuntakna tam veipi tua dan om thei. I hih khak loh, i sep khak loh tak cianga Pasian lamah i kileh kik hun ding Pasian in pen hun khat hong pia thei maw. I sep khak loh hun tak ciangin ah tua banga khawl ziau. Aw, kei om kha lo, tua hunah kei om kha lo, kuaman zong phawk lo ciangin pai nawn kei ning i cih hun zong om thei maw. Lungkia, a songpi e maw, give up. Pasian mah kiang zuan kik thei nawn lo cih a om thei. Topa Jesu in thugentehna khat na gen maw. Luka 15na sungah bang ci hiam cih leh, tapa taimang thu i zakzaksa. Tapa taimangpa pen a taimang tak cia a pan kan maw kan lo, kan vet lo maw. Bang hiam cih leh amah a kileh kik hun ding, a kileh kik lo leh ama thu hi ziau. Ahi hang a kileh kik nop leh kongkhak honsa om, a tawntungah open. Ahi hang va kan lo. Amah a kileh kik tak cianga va kileh in ah, a hamphatna teng khempeuh ngah kik, a pa itna ngah kik. Tua pen a taimang thaman. A u pen maw, ninga ni thungetna zawh tawh na gen khin ing in ah, a u pen kileh bang hia, taimang lo, amah tawtawlh vet lo maw. Amah taikhia lo, tawtawlh vet lo i cianga amah a pa kiangah ki-ap kul lo. A pa neihsa pen ama neihsa thoh ziahziah ding, tuu a deih le tuu go, keel a deih le go thei. Amah a pa tomkhawm, taikhia lo. A naupa pen tua hi lo. Tuu puan hoih pen, khedap hoih pen a thuah nop a deih leh a pa kiangah a va kileh a, a va ki-ap kik phot kul maw tua. Ahi hang a upa pen tua kisam lo. A pan nang neihsa hi maw, na deih banga na zat ding hi ci la laih cianga, a deih banga zang thei. Ahi hang amah tua dana na kingaihsun kha lo ci ni. I nuntakna sungah khat veivei tak ciang Thomas i bat hun om maw. Ina pai kha lo, vai khat peuhpeuh hang ina, i omna ding mun a om kha lo i tak cianga ei pen khawl suak thei maw. Khawl suak thei, tua banga om thei. Tua ding na na hi lo. Aw, tua hi leh kihel kik ding, a kik a hun pha om le kihel leng Pasian kei hong sang lai ding hi. A kik a pai leng ina ka thupha pen maw, kei ngah ding thupha pen ngah veve ding hi ci Thomas in lametna nei maw. A zom a pai ni leh, next slide a pai ni leh. Lai Siangtho sim ni leh, khat, nih, thum. Lungdam ei leh. A nipi kik tak ciangin ah Thomas pen a maigual a na tu pah cheucheu ahi ve maw. A maigual a na tu pah cheucheu. Na om lua zen. A lawm kum 3 sung a zuih dan kibang. A gimna zong kibang kum 3 sung. Jesu nungzui. Ahi hangin ah thawhkik ni thupha pen aman na ngah kha lo. Phamawh lo ci ahi ve maw. A kik ah, a kal kik tuni pah maw. Tuni a pen Thomas kikhawm maw. Tua hi ciah tuni pen Thomas nipi ni zong kici maw. Tuni hong kikhawm khempeuh bel Thomas dan pian na hi ve ua. Halleluiah. Na kiate na lok leuleu, "Hello Thomas," na kici ve leh. "Dam maw Thomas," na kici lai vo. Jesu in maw, Jesu in Thomas a dia appointment maw, appointment khat bawlsak kik. A masa pen nungzuite sungah na om kha lo ahih cianga, a kal kik a Jesu in Thomas a dia tuam vilvel a appointment khat bawlsak kik hi maw, ke reschedule. Hih appointment pen a pelh lai le, aman a cancel lai le bel thei lo maw, bang ngah ding thei lo. Ahi hanga Topa in ah ama ding hun pha pia. Tua appointment pen Thomas in pen na pelh vet lo hi pah lian ahi ve. Thawhkik ni thupi ni om kha lo ahih cianga a kik tuni a pen Thomas pen appointment nai lap taka na pai pah. Nai lap hun man taka na pai pah maw. Pasian in ah hehpihna a neih dan maw. Pasian in hehpihna a neih dan. Tuni-ah nunga om lo neihte nang a sum. Nunga na vak thap thaman nang a sum ci vet lo. Appointment nipi kik a appointment bawlsak kik ngiate maw. Pasian hehpihna a let dan. Tua pai takte Thomas na om ahih cianga Pasian in bang ci hiam cih leh a cih ngei banga shalom ci pai ve, hopih pai ve maw. Shalom ci. A huih mut bel, hi maw, a husan bel kigen nawn lo maw. Ai shalom ci hopih. A hopih tak cianga Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Thomas kan pah e maw. A dang nungzui dangte zong om tiltel maw, om tiltel. Ahi hang Thomas kan pai ve, Topa Jesu in. Thomas hong pai o, hi pah lian. Bangci, ka khut pawnte lawng o maw, ka pang pawnte lawng o ci pai. Bang hang hiam cih leh Thomas in ah, a nungzuite cih tak ciang, a khut ka lawn kei leh um kei ning ci mawk ahi ci maw. A khut ka lawn, a khut pawn ka lawn kei leh um lo ding, a pang ka lawn kei leh um lo ding ci mawk ahi ci, lawm pan um nuam lo. A kik a bang hanga Thomas nipi kik a bang hanga kihel hiam cih leh, na mat khat na bel, a masa pen a pai lohna pen lau, Judah mite lau lo ci ni maw. A kik tuni a bang hanga kikhawm hiam cih leh, a puaipia ci leng, bangci, um lo ahih ciang kikhawm ci ding hi maw. Um lo ahih ciang kikhawm. Bang hiam cih leh nungzuite in Topa Jesu mu ung ci maw. I Topa mu ung ci. Aman um lo. A mit mahmah tawh mu nuam hi mawk ahi ve. A khut mahmah tawh lawng nuam. Tua hi ciang ka mit tawh ka muh tektek kei leh, ka khut tawh ka lawn tektek kei leh um kei ning ci a Thomas pen a nipi kik a hong kikhawm maw. Hong kikhawm in tua ni tak cianga, tuni tak ciang hong kikhawm in ah va lawng pah maw. Topa Jesu in Thomas hong pai o, lawng o ci a tua na kiho pah maw. Tua hi cianga Pasian in nang a dingin ah appointment hong bawlsak hi, halleluiah. I gei-ate hopih ni ei, na appointment cancel nawn kei na ci o. Na vei-a na takate ci lai, na appointment na cancel nawn mahmah ken ci o. Na thupha lian lua hi na ci vo. Topa hoih hi kei tungah, thum vei ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Topa khut betna pia ni le. Khat bek a dia zong Topa Jesu va kilang kik thei e maw. Gentehna khat hong gen hi leng. Friday thungetna zaw khat hong gen khin kha ning in ah. Pitek Mangkangte pitek khat ci e maw. Pitek khat in ah uino khat tawh a vak hi ci ahi ve. Uino khat tawh vak leh, tua a ui pen bang hia khat hanga lui sung ci le tengki sung bang hia kiat suah ci, a ui kia ci e maw. A ui na, ui neu mahmah khat tawh kian kia ci. Tua pitek in ah honkhia thei nawn lo. A ui le ta suakta thei nawn lo ci. Suakta thei nawn lo ahih cianga tua a pitek in bang hiam cih leh 911 sam ci e maw. A ui tui sungah kia ahih cianga 911 sam hi ci. Amah zong 911 sam buai lua pitek ahih cianga awng kei. A ui buai lua, ka ui tuate bang ci hi ven cin maw. A palikte lunghimawh lua ci e maw. Palikte lunghimawh lua in maw, palik mawtaw pen nih le thum bang mei phe zaizai a hong pai ci, tua uino tawm dia maw. Tua na man 911 awng gawp mang ahih cia pitek. 911 tua palikte hong pai ngeingai ci. Tua palikte zong en, et tak cianga ui neu khat A hon ding hi ta i ci amau la om zihziah, mawtaw mei phe zihziah e maw. Amau teng sung pa kua tuisiam ci a palikte sung pana khat in tuisiam ahih ciangah tua a tuisiam pen in ah, a tui sungah lengsuk maw, lengsuk in ah a ui va hon maw, a ui va la hi ci. A ui a lak leh tua a ui in ah tua palikpa khut pet gawp hi ci e maw. Lau lua ahih ciang a ui in a palikpa khut pet, a palikpan zong thuakte ta, a khut pet in ah si bang luang zo dan ei ve maw. Va honkhia. Tua takte ong tun tohte a ui la honkhia zo, a palikpa khut la si luang gawp hi ci. Tua tak ciangah a pite kin a laisai ci hehpih lua, a na lua. A laisai hih ui no kha nang na khut khawng si luang lawmten. Tua palikpa kammal pen a hoih mahmah khat a, tua palikpan bang ci hiam cih leh, hih ui i pianzia pen ci maw. Hih amah ui ahih ciangah amah pen a pet ding pen ama i tabau ahi ci maw. Ui in a peh ding pen ama tabau ahi. Kei pen a honkhia ding, kei ka honkhiat ding pen kei sep. Amah pen a hih theih ding pet bek om maw. Ama hih theih pen peh bek hi ci maw. Ama hih theih pen pet bek. Kei hot theih, kei hih theih pen hotkhiat hi na. Aman ama hih theih ahi hi na. Ken ka hih theih ahi hi lel ing ci, ci e maw. Tuni in ah khat veivei tak ciangin ah Pasian itna tawh kibang e maw. Mihingten pen Pasian ki-it zo lo e maw, kitaisan, tua banga kihi e, ei hih theih mihing pianzia hi e. Ahi hang Pasian in khat bek, tua ui khat bek a ding hi ta leh, ui no khat bek a ding hi ta leh, a hoih lopi mah Pasian honkhia e maw. Nang le kei Thomas khat bek a ding pai. Leitungah mawh nei nang bek om hi lecin zong, a ci ei ve Billy Graham in a ci. Leitungah mawh nei nang bek om hi lecin zong, Topa Jesu hong kum veve ding, hong si veve ding hi a ci ei ve maw. Tua ahih ciangah appointment, Pasian in nang a ding special appointment hong bawlsak veve ding maw. Tua ahih ciangah Thomas pen a hamsia mahmah ding tawh kibang maw, tampi tak a supna lian mahmah ding tawh kibat hangin ah Pasian hehpihna a let lian zaw lai ahih ciang maw. Tua Pasian hehpihna in ah next appointment, reschedule hi mawk ei ve maw. Pasian hehpihna in ah schedule khat bawlsak veve. Thomas hong pai a, um lah nawn kei o ci pah lian e maw. Tua ahih ciangah tuni in ah i nuntakna sung khat veivei Thomas bangin ah i sep khak loh, i bawl khak loh, tam veipi i miss khak maw. Pasian tawh i kizopna, i sup loh, appointment tam veipi i cancel om kha ding maw. Ahi zongin Pasian hehpihna lian. Tuni in ah nang le kei biakinn i tun theihna pen Pasian hehpihna lian. Tuni in ah Pasian in na appointment ah na lianpi hong sem ding. Halleluiah. Tuni in appointment pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin Topa Pasian vangliatna, ahih kei leh Pasian hoihna khat teitei hong musak ta hen. I giate hopih ni, tuni in appointment pen thupi mahmah hi na ci lai maw leh. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka ciam khin ta maw. Hai leh a zom a pai ni leh. Aw, a tungnung kidawk pha lo. Saint Thomas hih Nashville pana bia, zato innte ka lak hi in maw, hih pen Lai Siangtho sunga Thomas a lak maw, hih RC te a ci mai ni na amau. Saint Thomas hih nungzui Thomas kiphual, kitama na khempeuh. Biakinn zong tampi tak om, zato inn aw, a tuamtuam maw, tampi tak kipawlna hi Thomas min tama, a kilam tampi tak om maw. I sim dia leh khat, nih, thum. Lungdam e leh Thomas in ah um ta. Kilawng kha ta ci ni maw. Thomas om in ah kilawng kha ta. Hih tengah Thomas kammal pen a thupit mahmahna khat ah sawltakte, a lawmte pen mi muanhuai vive ve maw. Hih ciat tak ciang mi muanhuai vive. Peter te, Johan te, a tu ama mi muanhuai vive. A lawmte kum thum, kum bangzah hiam khat a kikholhpih. Sawltakte in ah Topa ka mu khin uh hi, a khut pawn hi, a pang pawn hi maw. Tua bang ci, shalom ci hi, an ne hi, ci a gen pen Thomas hi a, Thomas in bang ci hiam cih leh, ken ka lawn kei leh ka um kei ding hi maw, ci. Thomas in ah ka lawn tektek kul hi, ci. Hih kammal thupi mahmah, ei ci ziau tawh kibang a thupi mahmah hi ve hih pen. Bang hiam cih leh, tua hun lai-a Jesu a kici pen hih Topa Jesu bek hi lo. Jesu zong a dang tampi om maw, min nei. Tua tak ciangah misi thosa zong tua hun a mi zong na om ahi ve. Khat hi Topa, i Topa bek a tho hi lo maw. Misi tho zong na om ngei. Tuate Jesu min nei mahmah zong na om ngei. Thomas a pen amah a detail mahmah, a citak mahmah hi zaw hi ve. Ken pen singlamteh tungah kikhai pen bek ka lawn kei le um lo ding a cih pen thupi mahmah maw. Kei Topa thokik a cih pen a pang pana a kidawt Jesu pen ahih leh ken um ding. A khut a pawn sik thukilh tawh a kikilh pen ahih leh ken um ding. Tua a dang Jesu te ahih leh ken um lo ding a ci ve maw. Tua a khut sik thukilh tawh a kikilhna vangah ka khut me ka khum le bek um ding. Bang hiam cih leh a dang Jesu te ken um lo ding. No nungzuite sawltakte thupi lua uh teh, muanhuai lo uh teh, a kei ngiat personal experience ka neih kei le um lo ding cih pen thupi mahmah maw. Tua hi cianga Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Mate lian 7, 22, 23na sungah bang ci hiam cih leh, hun nunung tak ciang ci e maw. Hun nunung tak ciang mi tampi in bang ci ding hiam cih leh, Topa aw, na min tawh thu gen hi lo ka hi uh hiam? Na min tawh dawi hawlkhia hi lo ka hi uh hiam? Na min tawh na lamdangte bawl hi lo ka hi uh hiam? Hong ci ding hi ci. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ken note kong thei ngei kei hi ci maw. Thei, tua munah thei a cih tak cianga, ginosko, ahih kei leh yada. Thuk mahmah maw, ei pau ah thei, amau kamah thuk mahmah. Gentehna in ah, Adam in ah a zi Eve thei ahih manin Eve gai in tapa khat nei hi. Nupa maw, nupa kitheih banga kithei. Tua zah a thuk maw cihna. Jesu tawh nupa bang innkuan maw kikhawl experience. Tua zah a kithei maw. Tua hi cianga mi tampi in ah Jesu min tawh na lamdang bawl, Jesu min tawh thu a i hangin ah, tua Jesu pen Thomas gen Jesu hi lo kha thei. Singlamteh tungah kikhai Jesu pen hi lo kha thei. A dang Jesu hi kha thei. Ahih kei leh amau i bawltom Jesu hi kha thei. Tuaten vangliatna zong nei veve maw. Tua hi cianga hih Thomas i kammal pen tu hun a dia thupi veve maw. Thupi veve maw, thupi mahmah maw khat hi ding maw. Tua hi cianga tua Jesu i cih pen, nang le kei up Jesu pen Thomas bangmah i sittel hun zong a kul ding hi maw. Ei Jesu i cih pen hih Lai Siangtho sunga Jesu pen, Brazil gama bawhlung sui Jesu pen hi lo. Hih Lai Siangtho sunga Jesu pen a khut pawn ding, a pangpi pawn ding. Singlamteh tawh si, singlamteh tawh kikhai ni thum tak ciang a thokik Jesu pen a dang Jesu hi lo. A dangte Jesu min tawh vangliatna om thei, a dang Jesu min tawh na lamdang kisem thei. I don't care ci ni mai. Ken tuate phamawh lo. Kei Jesu pen Thomas in a gen hi Jesu pen, Lai Siangtho sunga Jesu pen na lamdang bawl, bawl lo, phamawh lo. Kei deih danin amah nungta phamawh lo. Ahi zongin ah Thomas in a sittel Jesu pen ahi ding pen tua thupi mahmah maw. Nuntakna sua tua pen a thupi mah. Hih Thomas pen a hoih a um lah ding tawh kibat hangin ah a kammal a thupi veve na na hi maw. Na thupi veve hi. Tu hun tak cianga, ahih kei leh Jesu pen kibawl, en i ngaihsut dan khat na om e. Jesu ahih leh tua ci ding ci i ngaihsut dan khat na om. Ahi hang tua pen Lai Siangtho sungah na pen na hi lo thei. Tua hi cianga Topa Jesu in ah, siatna bawlte aw ka kiang pan paikhia un ci a maw, tua tua zom. Lai Siangtho sunga Jesu i deihna dan nungta lo. Tua hi cianga Pasian um, Jesu um gumpa honpa sang a nuntakna them zong kikhel lo. A kha nuntakna khangto vet lo, kiam suksuk, kiam suk semsem. A kikhop lo hang zong keu kisa vet lo. Mawhna a bawl hang zong a kha, a sunga kha dah vet lo maw. Tua pen Thomas in a lawn Jesu pen hi lo kha thei maw, a dang Jesu pen hi kha thei. Tua hi cianga hih Thomas in a sittel Jesu pen thupi mahmah. A pai thei maw, a kithei, a khangtosak, Jesu lim a suntosak semsem cih takte puk lo ding ci hi lo maw. Mihing pen puk, a puk tak cianga thawhkik ding phamawh a sa vet lo. Jesu, thawhkik ding phamawh a sa vet lo mi khat in upna nei a cih leh tua pen Lai Siangtho sungah hi lo kha thei maw. A puk tak cianga sagih vei bang a puk kha a thokik nuam maw. A kitom kik teitei. Biakinn a pai loh tak cianga keu kisan, biakinn a pai ding a hanciam. Thu a nget loh tak cianga gim nuam sa vet loin thunget ding a hanciam. Lai Siangtho a sim loh tak cianga Aw, piang vet ci, gilkial kisan a sim ding a hanciam nuam. Tua dang na neih, upna na neih leh pen Lai Siangtho sungah Jesu pen na hi ding maw. Thomas in a khut pawn ka lawn nop Jesu a cih pen na hi ding. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah hih thupi mahmah ci a kigen nuam hi hang e. A zom a pai sang, a zom a pai ni maw. A tawpna hi ta. A zawh tawpna hi ta. Sim ni, khat, nih, thum. Lungdam ei. A tawpna ah Thomas in um ta hi ve maw. Topa Jesu in Thomas hong pai in, lawng in cin lawng. A lawn takte Thomas in bang gen a le, ka Topa le ka Pasian ci pah lian hi ve maw. Tua pen thupi mahmah. Thomas in bang hun tak ciah um hiam cih leh, mu, a mit tawh mu, a khut tawh a lawn takte um. Nungzui dangten a gen tawh um zo lo maw, a genna tawh um, a zak thu tawh a man ah um taktak zo lo. Ahi zongin a mit tawh mun, a khut tawh lawn tawh Thomas in um. A up tak cianga um ziau lo. Aw, lungdam tak e ci lo. Nidanga a lawh ngei loh kammal hong lo pai maw. Ka Topa le ka Pasian ci pah lian maw. Thupi mahmah ve kammal. Bang hiam cih leh Abraham te, David te na Pasian a sapna kammal tawh aman Thomas in hong sam maw. Tua le nungzuite in bang, nungzuite sangin Thomas in a um baih zaw hi e taktakin ah. Doubting Thomas a kiciang maw. Nungzui dangten bang ci, a gei a vak kilang ahi ve maw. Topa Jesu kivak kilang, Topa Jesu in Shalom ci, vak kilang. Nungzuite lau, lau lai. Upna, up ding cin ah lau. Tua tak cianga a khut pawnte, a pang pawnte lang, nungzuite in um nai lo. Tua tak cianga nek theih khat hong pia un ci, nek theih pia, ngasa le khuaizu pia ne, nungzuite in bang ci, Lai Siangtho na sim leu cin um nai lo hi lai ve tua dongah. Tua tak ciang Jesu in bang ci hiam cih leh, Mosi laibute, kamsangte laibute, Late laibute hilh hi ci e maw, tuate hilh hi ci. Tua hilh zawh tak ciangin ah, tuate a up zawh nadingin ah a lungsim honsak hi ci ve Jesu in maw. Tua lungsim a hon takte nungzuite in bang ci, um pan. Amau step tam mahmah nungzuite in. Thomas pen a um hak hi vet lo hi, a um baih lua hi zaw hi ve. Nungzuite in tua daudau teng, a lungsim a hon takte nungzuite in a um pan ahi ve taktak, Lai Siangtho na sim leu cin maw. Tua hi cianga Thomas in pen a lawmte gen tawh a um lo bek hi ziau in ah, a muh tak cianga a lawn khak takte Lai Siangtho hilh kul nawn lo Thomas. Um lo ta. Thupi lo cihna hi lo maw. A tua mah hi kun, ngasa le khuaizu pia nek san phot kul nawn lo, aman um lo ta. Topa aw, Topa, Rabbi, Rabbi, Rabbi cih ciang hi nawn lo aman. Ka Topa le ka Pasian ci pulak pah lian maw. Thomas in nak up. Nungzui dangten a up tak cianga ka Topa le ka Pasian a pulak khat mahmah zong om lo. Um hi, um in, lungdam in nui heihai ci mai ni. Mi pawlkhat kibang lo ven maw. Um in ah om ngeungau, lungdam in ah om ngeungau. Bangmah kilamdan. Thomas tua dan hi lo. A up le up banga pulak. A up le up banga nungta hi pah lel maw. Khau pai mahmah hi ve. Hi pan etteh huai mahmah maw. Tua hi cianga a um lah Thomas ahi zenzen hang, a kici hangin ah, hih Thomas i ngaihsut tak ciangah, a thup dante khauh pai mahmah maw, thupi mahmah. Pulak pah. Tuate, a tangthu Lai Siangtho sung om lo, a tangthu hi ci kigen ahi ve. Missionary kuan pah vingveng hi ci ve hi Thomas pen maw. Missionary kuan hi koi tengah kuan hiam cih leh India na kuan e maw. India ten na that kha zenzen in ah tua bel hoih pha lo ci ni maw. Amah pen hih Thomas nuntakna i et tak ciangah, missionary a kuan in India gam a kuan hi ci. India gam a kuan, Madras. A tungah hong paisak dih dan a biakinn om pen. Hih bel Google pan ka lak hi. Hih pen Thomas hun lai-a kilam hi lo in ah, a kilam kik pen, a hiang Thomas hun lai-a kilam pen zong om tuak lai maw. Kei in ma mu ngei keng in ah, ka gen khelh long maisak un la maw. India gam, Madras a kici in tun te bel hih Chennai kici zaw maw, a min kikhek in ah. Hih India gam ah amah missionary va kuan vingveng ahi ve Thomas pen. na lamdang tampi piang ahi ve, hih Thomas hun ah maw. Va pai in India mite kiangah aman gupkhiatna thu va gen. Va gen in ah mi zong piangthak ci ni. Ahi hang bang hih sungah na lamdang bang khat piang hiam cih leh, India ukpite khat in maw, hih Thomas pen nungzuite pen ngabeng ding, pilna nei lo ding, bangmah thei lo ding sak, hih Thomas pen engineering na na hi e maw. Inn lam siam cih taka siam na na hi e maw. Na maimai het lo. Hih Thomas pen inn lam siam hi ci. Tua ciang ciang India ukpite khat in ah amah pen ama inn lam dinga sawl hi ci. India ukpi khat in maw, inn lam dia hih Thomas sawl in ah Thomas sum pia. Thomas in tua India kumpi ci dia, tua milianpa inn ding na lam peuhmah lo. A gam sungah mizawng khutdawh ngen tam lua ciah, tuate a inn lam na ding teng aman Thomas in na ban hawm hi ci. Khutdawh nek ding nei lo teng India mite na na hawm hi ci a maw. Hawm ngekngek, na ban hawm ngekngek. Tuate tua ulian pang pai takte, na inn lam koi na zo nai hia ci. Zo nai lo, a sum kisam lai, sum tho, aman mizawng teng na ban hawm hi ci a maw, hih Thomas in ah. Na ban hawm ngekngek. A sawt na to tua pa ulian pang pai takte, na inn e ci leh, sorry, ken lam lo, na gam sungah mizawng tam lo mahmah hi ci, ken tua teng sum ban piak na ci hi ci. Hih Thomas in maw, aman gupkhiatna thu va na gen, mizawng khutdawh ngen teng sum tawh na huh. Tuate tua kumpi pan ah, India ukpi pan ah thung khum hi ci maw, hih Thomas. Thung a khum leh bangtan hia thung a khum takte hih ulianpa zan a mang man ci. A mang a pen vantung mi in ah inn hoih mahmah khat lak hi ci. Inn hoih mahmah khat a lak tak cianga hih India mi pan ah hih inn bang kua ding hiam ci, tua vantung pen hih inn na nga hi ci ci a maw. Hih inn na nga hi ci. Bang hanga kei ai ding hiam ci leh, hih pen Thomas na lamsak inn, hih inn na nga hi. Na inn pen mit tawh kimuh thei lo a, nang pen inn lamlam hi teh ci a, vantung mi na hopih hi ci tua. Tua takte tua India ulianpa zong a zingsang khuavak takte, manlang Thomas thung sung pan lakhia, thung sung pan lakhia ci, lasak khiasak hi ci. Tua takte Thomas tawh kiho khuan ngah maw, tua bang hi ci. Kei tua bang vantung miten tua bang hong lak. Nang hih tengah mit tawh muh thei lo a inn na lam hangin ah, vantung ah tua bang inn lam hi teh ci a kigen takte tua India pa lungdam lua ci maw. Lungdam lua in ah aman ah tua hi leh kei inn kilam khin ta. Nang om nading lam o ci ci a maw, Thomas kiangah. Nang om nading lam o cin, sum pia hi ci, sum pia leuleu ci. Thomas nang hih India gamah na ten nading inn hoih mahmah lam o ci, sum pia hi ci. Thomas in ama inn ding lam peuhmah lo leuleu in biakinn lam e maw. Biakinn lam tuni donga om lai e ve. Kum 500 bang a sawt biakinn kici maw. Om lai in ah tua sungah a luang zong om lai. Tua tengah kivui pai ve, India kivui ve maw. Hin a gen ciang bel, aman ka gen khelh hong maisak un la, a luang nangawn muat lo a om hi kici maw. Muh thei om lai hi kici maw. Hi in ah, amah in ah, ama inn ding lam lo in ah, biakinn lam e maw. Biakinn lam in ah, tua biakinn a lam laitak ah India migilote in ah dawt lum in si, tua pan ah Thomas a si ahi ve. Biakinn a lam laitak ah si maw, hih Thomas pen. Tua dan ah a nuntakna bei na na hi maw. Hi in ah, thupi mahmah. Tuni in ah na nuntakna sungah khat veivei tak ciang ah Thomas na bat hun om ding, na uplah hun om ding, na lunghian hun om ding. Ahih kei leh lunggulh mahmah napi ci-in ah na kihel theih loh hun om ding. Biakinn pai nuam mahmah, ahih kei leh na khat peuhpeuh Pasian a ding na kihel nuam mahmah napi in na kihel theih khak loh, hun pha na ngah loh, natna in hong kipelhsak maw, nasep in hong kipelhsak maw, vai tuamtuam in hong kipelhsak maw, cih ban na miss khak maw, na kipelh khak tampi om kha ding maw. Ahi zong tuni in ah Pasian in ah hehpihna nei hi. Halleluiah. Nang a ding in ah schedule Pasian nei thei hi. Nang a ding in ah Pasian man den hi. Halleluiah. Topa na telsiam ding, Topa in thupha hong pia ta hen. I vekin a khatvei ding to dia leh worship team te hong kah to un la. A tawpna maw, i mitte si ni maw. I mitte si ni na. Mi tampi tak pen maw tuni na, na nuntakna Thomas a bat hun tampi tak om kha ding hi. Mailam ah zong om thei ding hi. Ahi zongin Pasian in nang a dingin a second chance nei hi. Pasian in nang adingin appointment bawl ding Pasian manlah lo hi. Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh Thomas kiangah, nang nong muh tak ciangin ah nong um hi. Nong lawn tak ciangin ah nong um hi. Ahi zongin ah hong mu lopi, hong lawng kha lopi ah hong umte in ah thupha ngah ding hi ci hi. Tuni in ah eite in ah Thomas bangin ah mu kha lo hi a, lawng kha lo hi a. Ahi zongin ah Thomas up bangin a um nang le kei hi a. Topa in ah tua na upna hong phawk hi. Thomas kiangah hong mu lopi a hong umte in ah thupha ngah ding hi. Hong mu lopi a hong um ZCC pawlpi in ah thupha ngah ding hi. Hong lawng lopi a hong um ZCC pawlpi in ah thupha ngah ding hi. Hong mu kha lo napi a hong um teitei ZCC pawlpi in ah thupha ngah ding hi ci. Kalvari mual tungah a sisan hong luang a, kilawm lopi kong kong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hang hauna, a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Kalvari mual tungah a sisan hong. I khut siangthote lamto in Topa pahtawina nei ding hiam? Kilawm lopi kong kong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hang hauna, a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Topa mai na ki-ap in. Kalvari mual tungah a sisan hong luang, kilawm lopi kong kong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hang hauna, a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Topa mai na natnate lawngin na ki-ap in. Kalvari mual tungah a sisan hong luang, kilawm lopi kong kong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hauna, a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Tuni-in ah i vekin ah ka nung hong zui un. Thomas in hong lawn, Jesu aw, tuni-in nang kong um hi. Ka Gumpa, ka Topa dingin kong sang hi. Jesu min tawh kong ki-ap hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian in Note thupha hong pia hen la, hong kem ta hen. Topa Pasian in note tungah a maitang hong tangsak hen la, hong ompih ta hen. Topa Pasian in a maipha hong pia hen la, nopna hong pia ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen aw le. Khangno in a kimuan hi e.